بسم الله الرحمن الرحيم. طيب. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, na ino, itatarosan a giyangkaya di kapagosay. Kailay niyo, inaloy akn so tindg tano ko asma wa sifat. Tiyagoan akn sa manga katharo o manga salaf, oniyan na miyangimbarat tano sa manga sifat, miyangaloy tano sa dalil sa Qur'an ago sunnah. Katharo kon o manga kowan, manga salafus salih. Di tano san pliyo, ka siya bo na pkhatangkd tano. Ha? Giyangkoto a, na ino, smbag na ko na para di kalipatan, kalibanan. Giyangkaya tafwid a. Manhaj a tafwid. Matang a isa ini a usul a miyakabinasa. Ngira mufawwida, mufawwida. Di niyan bo pmaanaan. Di niyan pkatanan antonaa i kababaloy niyan a mufawwida. So di man tayo na di niyan sabota. Oto. Na ino ko sakn i manga mosay ron, no, ita katharo pn o mipagayon iyan. Dapat na ino saya nga ko kababaloy nga mufawwida. So basa aki katharo na dowa a marororan iyan. So katharo a lafdh. Sii ko kapakakatanto o katharo. Lafdh na dowa mababaloy. So maana niyan, nago so kayfiya niyan, so titho a ropaan iyan, ago so maana niyan. Di dn a pakaliyo. Datar o bitharo, ibarat iyan, pansong, libro, walay. Ha? Adn a hakika, ropaan iyan a titho. Adn a maana niyan. Khapakay si fulan, na tig iyan a katawan ka ri maana o walay. Tig iyan a, katawan akn i maana o walay. Na so walay ka di asis, katawan ka, na di akn katawan ka da akn mailay i titho a ropaan iyan, di akn kibaropa. Kaoto. Maana wa kayfiya. Di anan a pnggiraw ka mufawwida, sakn i pakatakowan, tharoon. Giyangkaya manga taw na aya paratiyaya iran na di katawan so maana. Ino iran ptawila. Di iran on pakamoradn so pamakowan. So hakika niyan, a giyangkoto a hakika niyan, so pakaasal o katharo, maana niyan. Kaoto. Ha? Ati opama ari na, initong iyan so manga ayat. Tiyamantayan akn na, giyangkoto ba first hand iran na, da akn pasada. Ino da akn maneg a giyanan a about pampapatag sa tangila. So bo so first hand iyo, pakatakowan akn, no. Da akn manta tarosan. Initong iyan so manga ayat o sifat sa mutashabih. Sii to a kiran ko mala a kowan, ribat. Opama ari na, opama na di katawan so, opama na di tano katawan so maana o manga sifat. Kinanglan a katawan tano, andamanaya i kapakala rktano o Allah subhanahu wa ta'ala, amay ka di tano katawan. Amay ka di katawan, lawan ka sa inikowan so manga sifat o Allah sa manga huruf hijaiyah, di katawan so maana, alif, ba, ta. Ino pn na, initoron o Allah so Qur'an na sasabotn, katawan tano so maana, afala yatadabbaruna al-Qur'an? An tano di manggadada, katawan tano so maana niyan, sasabotn tano so Allah na Rahim, Ghafur. Na, manga sifat o Allah. Na opama na ptharoon ka di nga katawan so maana niyan. Ino mipagayon iyan so manga ulama o salaf, kataya. Si Imam Ibn al-Majishun, rahimahullah, miyawafat sii ko 146 Hijriya. Miyaaloy iyan sii ko Mukhtasar Sawa'iq. "Inna la na'lamu kayfiyata ma akhbara Allahu bihi min nafsih." Mataan-mataan a skami na di ami katawan so titho-titho a ropaan, titho-titho a ropaan. So kayfiya niyan a kiniropaan o Allah ko ginawa niyan, "Wa in kunna na'lamu tafsirahu wa ma'na." Mangin pn a katawan ami so tafsir iyan ago so maana niyan. Manga sifat o Allah, katawan iyan so, katawan tano so maana niyan. Tharoon iyan a tafwid, tharoon iyan a mutashabih. Ay, datar iyan a kataya, kataya so kowan. Qala tabi'i Mujahid. Si Imam Mujahid, tabi'i. Mujahid, a miyakalala kowan. Murid o Ibn Abbas, a Turjumanul Qur'an. Ha? Istawa ala al-arsh. Istawa tig iyan na irtifa, olo. Miyakaririyan sa Sahih Bukhari, Kitab Tawhid. Datar a giyangkaya manga ulama sa lugha. Qala Bishr bin Umar Az-Zahrani, o siya pn aya ulama o lugha, "Sami'tu ghayra wahid minal mufassirin yaqul, Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa, irtafa'a." So istiwa tig iyan na katawan so maana, aya maana niyan na irtifa. Na skaniyan pn i makowa na tatarimaa iyan a irtifa, ogaid na so irtifa na dowa ka klasi, hissi ago kowan. Na, hissi ago kowan. Hakika. Shariah. Skaniyan i makambal sa manga hissi. Ati pitharo iyan a miyagirtifa so Allah na, ati pkatanan ka pn a oway, tatarimaan ami anan. Ogaid na tanodi nga so irtifa na dowa ka klasi. Pmli, palaya niyan i hissi ago kowan. Ba na di ba kan pitharo a so Allah na miyagirtifa na maana niyan na lagid o song ko darpa. Da, skaniyan di san di mamakatana. Koto. O baginan. O, kataya, miyaaloy tano sa Qur'an, hadith. Kataya, aloyn ako so katharo i Ibn Mas'ud. Opama ko ptharoon ka giyanan a fawqal arsh. Na so arsh na makhluk. O, na antonaa i pitharo i Ibn Mas'ud? Kataya, so kapiya akn di tharoon na di akn pagomanan. So katharo o Allah, katharo o Nabi, katharo o manga sahaba. Kataya, Asma wa Sifat, Imam Baihaqi. Na maana miyakadowa akn mada maaloy giyangkaya kitab i Imam Baihaqi a mipagayon tano sa akida. Miyaaloy niyan a giyangkaya riwaya Ibn Mas'ud. Ana sanad iyan, o, di akn ba batiya giya sanad, kapaya review niyan iya, 562. Ma bayna sama, matas aya, o, inaloy niyan, pagaltan o langit ago lopa, pagaltan o langit so oman i langit, na 500 am, wal kursi fawqal ma, so kursi na maliliyawan iyan, so kursi na sii ko liyawaw o ig, wallahu ta'ala fawqal arsh. Oto. Paparatiyayaan akn a so Allah na sii ko liyawaw o arsh. Giya paratiyaya o manga sahaba, giya. Kagiya pitharo i Ibn Mas'ud a so Allah na sii ko liyawaw o arsh. Giya pitharo iyan, wallahu ta'ala fawqal arsh. Giya pasad so totolan. Allahu Akbar, miyakarayray, wallahu ta'ala fawqal arsh. So Allah na fawq, liyawaw, sii ko liyawaw o arsh. Wala yakhfa alayhi min a'malikum shay. Antonaa pn? Na pngiro ka pn a hissi, para bo makaayon sii ko tindg iyo. Oto, di niyo bo ptarimaan so manga ayat na ptawil niyo bo. Oto. Ino niyo ptawil a ka di niyo pmaanay ko hakika niyan. Giyanan aki. Ptawil iran, mamati na tafwid, na ogaid na ptawil iran bo. Matan. Miyakakowan na giyangkaya tafwid, manga pagari anan. Imanto, sa giyangkaya stand, na pngaloyn akn man a giyangkaya aqaidul a'immatil arba'ah. So, manga panarima o pat kataw a imam. Imam Abu Hanifa, Imam Shafi'i, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad ibn Hanbal. Antaa makathakna, masha Allah, sa rktano a manga Salafi Ahlus Sunnah wal Jamaah na mipagayon tano so pat ka imam ko aqidah. Na maana oto, piyakatonotondog ang Qur'an, Sunnah, katharo o manga salaf, imanto pman a so manga a'imma al-arba'ah. Pitharo ko, kataya o kitab, Fiqhul Akbar. Ha? Fiqhul Akbar. Rk i Imam Abu Hanifa. Ini tig o Imam Abu Hanifa. Man qala la a'rif Rabbi fis sama aw fil ard faqad kafar. Sa adn sa tharoon iyan a di akn katawan o so Allah sii sa langit o so lopa, sa lopa, faqad kafar. Datar iyan mambo tig iyan a sa adn sa tharoon iyan a innahu alal arsh, skaniyan sa arsh, ogaid na di akn katawan so arsh, sii sa langit o sa lopa, faqad kafar. Paparatiyayaan. Allahu Akbar. Tonaa pn i katharo o kowan? Ha? Giya tig i kowan, Imam Abu Hanifa, sii ko safha 56. Wa huwa qawlu ahli sunnah wal jamaah, wa huwa yaghdab wa yarda. So Allah na tanto niyan so sifat a ghadab ago rida. Giyangkai manga Asha'irah, di niyan tanto. Ptawil iran so ghadab ago rida. Katawan tano aya. Wala yuqal, di maptharo a so ghadab, so rarangit iyan na aya pakapmamaana niyan na uquba, na so rida na aya maana niyan na thawab. Koto, siyangkaiyan so kaptawil ko manga sifat. Tanto on so manga kowan. Koto. Wa lahu yadun wa wajhun wa nafs. Maana giya katharo i Imam Abu Hanifa sa Fiqhul Akbar, page 302. Adn a lima niyan, adn a paras iyan, adn a nafs, dhat iyan. Koto. Paparatiyayaan akn, adn a lima o Allah, adn a wajh, adn a nafs. Da kn oman i. Ba niyo ba nga pakambalbalsa. O pakambalbalsa nga na pakambalbalsa nga mo si Imam Abu Hanifa. Katharo i Imam Abu Hanifa, wa lahu yadun, wa wajhun, wa nafs. Datar, adn a lima o Allah, adn a wajh, adn a nafs iyan. Na oriyan iyan, pitharo iyan na, Wala yuqal, di maptharo o ba so lima niyan na kodra go ni'ma. Datar i Imam Abul Hasan Ash'ari. Ribat tig iyan a ba ptawila, ba ptharo a so yad na aya maana niyan na kodra ago aya maana niyan ni'ma, li'anna fihi ibtalus sifa. Kagiya giyanan tig iyan, basta giyanan i panarima ka, na datar o ba nga piyakabatal so sifa. Oto. Mataan a ki miyakaririya, Allahu Akbar, maana giyangkaya akida o manga ulama. Si Imam Malik. O, datar i Imam, si Imam Malik na ma'ruf anan. Sii ko kowan, kaptharoon iyan, datar o giyangkoto a miyaaloy tano a totolan a kayfa istawa. Tig iyan a so istiwa na ma'lum. Odi na so istiwa kayf ghayru majhul. Oto, katawan so maana sa loga, ghayru majhul. Basta majhul, aya sorang aya na ma'lum, katawan so maana. Al-istiwa ma'lum, katawan so maana. Maana irtifa, datar o miyangaaloy tano kagiya manga ulama o loga. Oto, wal kayfiyatu majhul, aya bo di katawan na kayfiya. Sktano Ahlus Sunnah wal Jamaah, na paparatiyayaan tano so manga maana na katawan. So kayfiya, na giyoto i pthafoy tano. Bin, a kagiya so okit-okit na da rktano ropaan o Allah ago so Nabi na di tano kowan. Kagiya so asma wa sifat tawqifiyah. Siyabot? Tayyib. Na so Imam Shafi'i, rahimahullahu ta'ala. Masha Allah. Giyoto pn a so Imam Shafi'i na kagiya miyaaloy tano a so tafsiran ko man fis sama na pakamorad iyan so Allah. A skaniyan i pinakaporo. Oto, sa poroporo na manga langit, manga arsh, na so Allah. Na o pngiran ka oto a tig iyan kagiya pngirawa, ino ka ptharo a so sa poro ka, ana babayan. Ati pitharo sa Imam Shafi'i a sii sa poroporo. Samanoto na, ay ngan kiyatpo so Imam Shafi'i sa hissi. Na di nga na tarimaan, na ino nga sakn na ptmpoan ka sa hissi, na so manga ulama salaf na di nga tmpoan, na inang ina isa-isa kami bo sa katharo. Mataan aki, a ba na ba ko piyamakatana, ana darpa, adn a pakailan, adn, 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 adn. Skaniyan di mamakatana. Mataan aki, subhanallah, di piyakamamasa. Na tonaa i katharo i Imam Shafi'i? Na maana kagiya katharo i Imam Shafi'i, miyaaloy sii ko kitab a Ijtima'ul Juyush al-Islamiyah. Sii ko Majmu' Fatawa, sii ko Ulu al-Dhahabi. Oto. Al-qawl fi sunnah allati ana alayha wa rawaytu, matasaya. O, wa anna Allah ta'ala ala arshihi. Allahu Akbar. Giya tig iyan i panarima ami. Ha? A mata-mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na sii ko poro a arsh. Ala arshihi, sii ko poro a arsh. Miyakaririya giya manga katharo o manga ulama. Na da man i di ngka katarima. Oto, ska bo, miyalipang kano giyangkaya manga ilmo ka, manga hissi, manga giraw manaya. Subhanallah. Asar a bo a pkhasangkaya giyangkaya manga rarayag a manga ayat, manga rarayag a manga hadith, manga rarayag a manga katharo o manga salafus salih. Manga hissi, manga physical. Oto, giyangkaya di mikanibit. Ano miyaneg iron a dalil a satiman o sii ko panarima iyan. Na konaan. Ano miyaneg iron a dalil. Katii, miyakatlo na miyapakatindg. Di panarima kagiya pitharo o Allah. Di panarima kagiya pitharo o Nabi. Di panarima kagiya kiyaompongan o manga sahaba. Ano miyaneg iron? Na ilay niyo sakn na Allahu Akbar. Di ako dn para pkhasabotan o manga awam. A ska a di manggababanog sa bnar, na pakapasodn ka, pakambkn ka so panarima ka Qur'an ago sunnah ago manga ijma ka di ka dn madadag. Giyoto a pngiraw iyan a di misasakan so Qur'an. Ati ino niyo kowan a di paratiyaya a giyangkaya istiwa, giyangkaya kapakamomoyan o Allah sa poro arsh. Ay, sa poro, naam. Sa langit, sa poro. Ay, nang iya, manga rarayag a dn a ta'wil niyo dn a maana di pmaana sa hissi. So, ti so Allah. Na giyanan. So Imam Shafi'i na giyanan, giya panarima iyan a mipagayon tano ron a maana a so akida tano, datar o akida o pat kataw a imam, datar mambo so Ahmad ibn Hanbal. Na antaa ron di matag giyangkaya manga Hanabila. So bo so Ahmad ibn Hanbal na sii ko Fitnatul Mihan. 1 minute. Wai. Malala, miyakalala a tiyoba, initiyoba on o Allah subhanahu wa ta'ala, fitna, na giyangkaya di katharo a makhluk so Qur'an. Na siyangka na katawan tano na giyangkaya totolan. Giyanan bo i khaaloy tano ko Imam Ahmad ibn Hanbal sa mipagayon tano giyangkaya pat a imam a kadadayawan a manga ulama, manga pagari. Oto, na imanto miyatangkd iyo dn a so akida tano na sa Qur'an, sa Sunnah, sii ko manga ijma' o salafus salih, sii ko Ibn Mas'ud, kagiya. Katharo i Ibn Mas'ud, athar a adn a sanad iyan. Adn a sanad iyan a athar. Na sii pn so pat kataw a imam, na miyaaloy tano pn a mipagayon tano sa katharo. Taman pn ko Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Allahu Akbar. Na wallahil azim. Ha? Allahumma ashhad. Saksi ka ya Allah, minisampay akn so bnar. Di ka na katawan ka so manga maana o sifat, o di nga bin katawan so kayfiyah. Okay, antonaa i maana o jambullah ago miyamanik so Allah, tig ka, irtafa Allah. Antonaa i maana o irtifa'ullah? Miyanik so Allah, odi na, apa, antonaa i maana o jambullah? Di ako angon so kata jambullah bo. Antonaa i maana o jambullah? Naman, subhanallah. Di, tig ka katawan ka so meaning iyan, o. Nga ba i-translate? Antonaa i maana niyan? Katawan ka so maana niyan. Di man pa psalaw da, o. Di ka sasalaw da, pagisa ko. Okay, okay, okay. Tayyib. Naman, giyanan na ti, kowan. Giyanan na irtifa. O, giyangkoto a tig iyan a miyamanik. Oto. Ha? Katawan, ino, katawan so maana niyan. Ma'lum. So istiwa na aya pakaasal iyan na irtifa. Na di nga di sagindaan o ba tig ka so irtifa di mamanik na datar o kapamanik o kowan. Ha, kapamanik o makhluk. Ha? Di nga pman a tig ka sa loga na giya. Aya maana niyan na giya, anggawta o di na kapamanik o datar o pmbapamanik sa kowan. Na o ba giya tamo ipagisakar ka so dhat. Smbag nga rakn man iyan so dhat. Adn a maana niyan so sii ko loga. Mataan aki. Adn a maana, tig ka tiya ko. Piyangaloy tano kagiya so manga katharo o manga ulama, kowan. Manga ulama sa loga. Inimaan iyan ko istiwa na irtifa, irtafa. Oto. Miyangimporoan. Na tig ka, ba nga di katawi so maana miyangimporoan. War pn o mitolad rka datar o kapangimporoan. Na roo tano karibat. Ba nga isaginda so kapangimporoan sa datar o kapangimporoan o makhluk. Giyanan i pkisakm iyan. Lagid o kowan a tig iyan a, na antonaa i maana o irtifa sa loga? Aloy angka. A pkisakm iyan, masakm, kata siya, nan. Sakm siran. Di tano kailangan imbgay a logar. Kailangan na mataw ka. Smbag. O ba giyoto mambo na giyanan a dhat, adn a maana niyan ko loga. Apa, pnabay nga maso dhat, adn a maana niyan ko loga. Dhatu shay. So dhatu shay. So shay. Ati opama o giyoto a shay, na antonaa giyoto a shay sii sa giya doniya? Adn a badan iyan, adn a lawas iyan, adn a physical iyan. Sa maana oto na piyaka, iniropa ka so Allah. Initashbih ka so Allah. Kagiya tiyanto ka so Allah na adn a dhat iyan, na so makhluk a makamomin sa doniya na adn a dhat iyan. Na adn a mambo so dhat, na adn a maana niyan sa loga. Sa maana oto na inisaginda ka so Allah. Ati na giraw siran sigurado na maana. Giraw siran na di, ha? Khapakay pn gomiraw a ta'rif hakiki, hissi. Allahu Akbar. Aya kaya kowan na so, kowan iyan. Ha? Di na bo maptharo, di na mapakatana, adn a dhat o Allah na ba datar o dhat o manga makhluk. Di na maptharo ka, kikilig iran. Katawan tano iran. Ha? Ino nga on na di miyakalbolbol, pakalbolbolan, pakathakna nga. Ha? Tanto nga so manga sifat, na di nga isaginda, di nga pagandama niyan. Sa datar o kaptanto nga ko dhat, miyapasad so totolan. Tanto ka so dhat, na tanto ka mambo so manga pd a sifat. Antonaa i problema on? Giyangkaya anggawta, na sii iran bo aya pakaantapa sii ko manga sifat khabariya. Na sii pman ko sifatul af'al, na salakaw a dalil iran. Na ba iran pndalil na, ndawa na so anggawta. Kaya aya pndalil iran na huduth, an iyo sabota. Na ba bo anggawta. Pogosan iran bo giya anggawta, na kna ba bo giya anggawta i manga kowan iran, plika iran. Na so manga af'al, na aya kowan iran na hawadith. Mipmbgo, sabap sa giyangkaya ilmul kalam. Kaoto, na ba giyanan bo i kowan iran. Kasangkapan iran sa kapsangka iran ko manga sifat a giyangkaya anggawta. Kowan on na giyangkaya manga huduth, manga inibago. Ino nan sasangka so maji, ityan, dahik, ujub. A miyangalo sa hadith. Na giyoto i smbag, ikadowa. Khapakay ta'wilan so wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, aya maptharo on na, aya miyakoman na so balas, odi na so sogoan o Allah, odi. Oto. Di khapakay a ta'wil. Giyanan a haqiqa. Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Paratiyayaan ami a Ahlus Sunnah wal Jamaah a mataan-mataan a so Allah na pkatalingoma sa alongan a maori a pngokom. Aya dalil na mismo giyanan a biyatiya ka, "Wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa." Sa hadith na tito ko madakl a miyaaloy sa hadith a so Allah na pkatalingoma sa alongan a maori a mikasisitan on sii ko mahshar, sii ko arasatu yawmil qiyamah. A so manga malaikat a psaap. Da dn a ptharo kiran. Miyaaloy saya sa Suratun Naba. Sa bo sa idnan o Allah subhanahu wa ta'ala. Ha? Na pmangni so manga taw sa shafaat ko manga nabi. Na oriyan iyan na so Nabi sallallahu alaihi wasallam i kowan, na tig iyan, "Ana laha." Sakn, tig iyan, i kirksan. Na so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ata na, Allahu Akbar. Sii ko arsh. Na katawan a giyangkaya hadith o shafa'a sa alongan a maori. Ha? Na pkatalingoma so Allah na giyoto i kapagpon iyan. Sa di khapakay a ta'wil, aya pakaasal iyan na haqiqah. Ha? Na o ta'wil ka sa thawab odi na amr, na anda i dalil? O, ito i kowan. Ito i ikatlo a ipakaiza rka. Tiyarima ka iniyangkob ka so kullabi, so pitharo a kowan, pitharo a pito-pito sipat so kowan, tapos pito-pito a inipisipat, kowan, inipisipat ka kiran, pitharo ka a so manga Asha'irah, onotan a so kullabi, na pito inipisipat iran, na tiyawil iran so langon a sipat. Oway, oway. Tiyarima ka inangkob ka siran, di ba? Da akn tarima ba akn inangkob, a giyanan na tito anan. Aya smbag na tito, tito. Mida da katanan ko manga kutubul aqaid a so kullabi na aya bo tiyanto iran na pito a sipat. Bgangos ka sa maraji, anga kapag-study. Simple bo ba marji, sa giyangkaya kitab muasir. Surat naka, Mawqifu Ibn Taymiyyah min al-Asha'irah. Dowa ka mujallad. Na san ka khatanto. San ka khatanto so rayagan, ha? Rayagan sa giyangkaya mas'ala a mapantag ko manga kullabiyah. Miyangaloy roo so giyanan a muallif sa manga maraji' o manga miyangaona a manga ulama a giyangkaya kullabiyah na pito a sipat a tito a tiyanto iran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kna ba kna nan, di ko tarima ko inangkob, na ba ko di mangangkob. Ha? Ba posan ka giya manga kapagangkob, na ba ko di mangangkob. Aya di mangangkob na so manga ulama a di mangangkob, niyan di pakambalbal sa so Nabi sallallahu alaihi wasallam. A niyan di tharoon a so Allah, so Nabi na inimbitiyarai niyan so Arsh, a pmangnin iyan sa hadith a da ko ikipgay niyan. Niyan di tangangkob. Oto. Wan na miyatharo akn sa Facebook ko kaya niyo, ko niya ribat, na tharoa nga rakn. Mata. Sii sa oras oto na pndelete akn, wan ta kaptharoon akn na ribat para di kowan. Di mapanarima o manga awam. Oto, giyanan i manga tangangkob. Oto. Na giyanan bo i smbag, paninta ko Allah, kasabapan ai. Kamantiyan o manga pagari tano, manga ito i sabot, sa kalakaan, kalikasawan kiran so bnar, na insha Allah ta'ala, pangnin ta ko Allah sa makapmantay saya. Sa arap, tarkiz iran, focus iran sii ko, aya midi kapakasambi ki Sheikh, kowan. Na khatoon iran so bnar. Sa khatangkd iyo bo, ana oras a pno. Da ko liyo. Ha? Sii ko Qur'an, Sunnah, ha? Hadith, manga katharo o manga salafus salih. Si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, so pat kataw a imam. Masha Allah, da ko liyo sa giyangkaya manga miyangaloy akn. Ha? Sa saksian tano o Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Maso iran, sabihin tano pa si, Wa, wa, wa. Bubutero si Mufti, oh. Sabihin tano pa si, iya masoba. Text tano si Mufti, Wa, text tano. Wa, last. Sabihin tano, sabihin tano. Wa, wa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Paganay ron na miyaaloy akn oto a so Ahlus Sunnah wal Jamaah a pd ko manga Asha'irah na aya pakaasal a kapit iran ago ngoto pn i di iran di tharoon na aya kapit o manga sahaba, ago so manga tabi'in, ago so manga atba'ut tabi'in, na giyangkoto a igira a da kiran, pana giyangkoto a Allahu a'lam. Igira adn a madakl i maana, a giyangkoto a katharo o Allah subhanahu wa ta'ala na prnk siran on. Di iran ptharoon. O. Aya problema sa giya kowan, sa giya mapagari tano. Na tig iran a kowan ta miyapagayon kami a giyangkai a sifat. Sifat. Na adn a pakaiza ron a paganay, antonaa i maana niyan. Ikadowa na antonaa i kayfiyah niyan. Maana ago kayfiyah a pinagosapan sii. Miyaopakat kami sii rkaniyan a so kayfiyah na manfiyun anillah. So kayfiyah na di tano ipagithbat ko Allah so kayfiyah. Imanto na sii kami miyamida sii ko maana. Aya pitharo ami na so maana, so maana giyangkoto a katharo a yadullah, istiwa, ago so manga pd iyan. Na di ami di tharoon a Asha'irah na Allahu a'lam. Opama ka ipagiza rakn na so maana o istiwa sii ko kipapantag iyan ko makhluk na tharoon akn rka madakl. Miyamanik, miyontod, giyanan. O di na somiyong sa poro, ka makhluk skaniyan. Ogaid na kagiya ipmansub ka ko Allah subhanahu wa ta'ala, na aya bo ptharoon tano na miyag-istiwa so Allah subhanahu wa ta'ala. So lagid o pitharo na da dn a siyangka ami san sa tharo, atawa a tig iran na siyangka ami so istiwa, yadullah, ago so jambullah, da a siyangka ami san. Inithbat ami a giyanan a manga word na katharo o Allah. Ago ininisbat o Allah sii ginawa niyan na piyaratiyaya ami sa da dn a siyangka ami ron. Ogaid na pnanggilaan ami o ba mi mapamagosay so maana o manga sifat a da pamagosaya pipiya, na da pamagosaya, berat da pakadalma so osayan on. Da pakadalma so osayan on. Lagid dn a iniza akn rkaniyan, tig akn man oto. Tig akn oto, katawan iyan kon so maana o yadullah, jambullah. Katawan iyan kon so maana o irtifa. Istawa na meaning iyan on na irtifa, na katawan iyan kon so maana niyan. Na iniza akn on. Antonaa i maana irtifa? Odi na antonaa i meaning a jambullah, odi na yadullah? Da miyatharo iyan a kowan. Maana. Aya bo pitharo na katawan tano. Ti aya pagiza akn na so yadullah, so lima o Allah, so maana niyan. Aya bo katawan akn na yad, yad a katawan akn na so yadul insan, ago so yad, yad a giyoto a kowan, manga pangayaman, ago so yad, opama giyanan a kowan a tharoon a adn a lima niyan. Katawan akn. Ka miyailay akn. Miyailay akn so kowan, yadul insan. Kagiya lima, pkhailay niyo. O di na yad o pangayaman, ka katawan o so lima niyan. Aya pagiza na so yadullah, kagiya katawan ka so maana niyan, na antonaa i maana niyan. Na da maptharo iyan. So giyoto i sabap da maptharo ka na ngoto i tig ami a ba giyanan a da maptharo ka na, tharo nga Allahu a'lam. So Allah i lbi matao ron ko tinto a pakaantapan iyan. So giyoto i sabap a di nga, kowan, ikadowa na giyangkoto a kowan, kapsangka iran. A tig iran a so istiwa na pd ko manga mutashabihat. Pd ko manga mutashabihat. O pkaitoon ka tig iyan so istiwa na pkarataan. Lagid o pkarataan iran so kaitharo a so istiwa na pd ko manga mutashabihat. Lagid o ba nga pphakaitoon si Amirul Mu'minin fil Hadith, Ibnu Hajar Asqalani. A miyagosay skaniyan number one a miyosay sa Sahih Bukhari a pd ko, Sahih Bukhari a pd ko manga Asha'irah. Ago so Imam Nawawi rahimahullah ta'ala a number one a miyosay ko Sahih Muslim. Da a Muslim sa doniya a tig iyan a di akn kailangan so Fathul Bari. Da a Muslim sa doniya a tig iyan a iteplk akn si Ibnu Hajar. Lagid si Haytami ago si kowan, Asqalani. Da a Muslim sa doniya a tig iyan a iteplk ka so Nawawi. Ka khada so miyakalalala a ilmo sa doniya. Opama ka iteplk ka so manga Asha'irah. Ka aya miyamagosay pn sa usulul fiqh. Kadakdakl a miyamagosay sa usulul fiqh ago usulul hadith. Ago so kadakdakl miyag-i'tiraf, aya mitharo mismo na si Ibnu Uthaymin. A so a tig iyan so manga kitab o Ahlus Sunnah tig iyan na kowaa ngka on so rk Ibnu Taymiyyah, ago si Ibnul Qayyim, ago so manga rktano ron, na langon kitab Asha'irah. Langon kitab Asha'irah. Na miyag-i'tiraf iran na so ilmo Asha'irah na kailang-kailangan. Ogaid na pikil iran sa Philippines, na iteplk iran so Asha'irah. Lagid o pitharo a iteplk ka si Imam Nawawi. Na sisii bo so Riyadus Salihin, so manga miyapasad iran na sisii bo. Sii sa giyangkoto a kitab ka. Ago miyalagid a pagari tano a tig iyan a da dn kon a inidalil akn a kowan poon sa katharo o Allah subhanahu wa ta'ala. Skami na basta a aqidah na dalil kami na qaidah kaagad. Muhkamat. Miyaklikli so katharo o Allah, laysa kamithlihi shay. Kamithli. Da niyan tharoon sa laysa mithlahu shay'. O, so matao sa kowan, balagha, na katawan iyan oto na imbidaan, ngoto a, ibarat o i-translate ka oto sa literal a meaning, so laysa kamithlihi shay', na i-transfer ka oto sa literal, word by word na miyakafir ka. Ka meaning a laysa kamithlihi, ibarat o i-translate ka word for word, tig iyan a da a datar o datar o Allah. Ka meaning a ka na lagid. Na giyangkoto a mithl na lagid. Na da a lagid o lagid o Allah. So tiyagoan ka so Allah sa lagid. Na shirk. Na ngoto i kiyatharo tano ron a ziyada oto. Aya maana niyan na kna ba matag so Allah na da lagid iyan. Ka aya maana niyan na so tarotop a so Allah subhanahu wa ta'ala na di kilagid, da a lagid iyan sii ko manga makhluqat o Allah subhanahu wa ta'ala. Na ilayin tano langon o makhluqat na antonaa i pilagilagidan iran. Pilagilagidan iran a langon, tig iyan a mbidabida siran sa kayfiyah. Ogaid na malagilagid siran sa isa, dowa, tlo. Paganay a langon adn a limitado kiran. Ba apiya so pinakamala a alongan a pmbtowan sa, a miya-discover a tig iran a btowan sa VY Canis Majoris. Na miyakalalalala, ogaid na still adn a limitado niyan. Na so Allah na igira pitharo miya so Allah na lbi a mala, na kna ba miyapipikiran na lawas a miyakalala. Odi na miyakaoladolad. Ngaino oto? Ka sabap sa aya kiyaopakatan o Ahlus Sunnah wal Jamaah ko manga salafus salih a tig o Imam Tahawi na ta'ala anil hududi wal ghayat. Soti so Allah, angiya so Allah o ba katagoan sa limitado ago kaposan. Ka kna ba skaniyan jism. Inaloy pn, giyanan i kaida di tharoon. Ijma o manga salafus salih. Nga ba ngoto a pagari na ijma, ijma o manga kowan. Na piyakatangtg niyan na giya tig iyan na kapito Ahlus Sunnah wal Jamaah. Na piyakaona so Imam Abu Hanifa ago so Imam Abu Yusuf ago so Imam Muhammad rahmatullahi alaihim. Na so Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na pitharo iyan, piyakatanatana iyan, Allahu laysa bijism. So Allah na kna ba jism, na antonaa i jism? Lawas, aya pagminan so Allah na laysa min jinsil mahdud. Sa makaayon ko katharo o Imam Tahawi. Ngoto i di tharoon a jism, nga ba i jism na lawas a giya lawas tano. Aya pagminan roo a jism na jism a langon o shay a kowan, adn a katatagoan iyan sa giyangkaya faragh. Sa giyangkaya empty space na adn a katatagoan iyan. Sii ko makhluq o Allah a darpa na matatago ron na ngoto i jism. Adn a kaposan iyan ago adn a kowan iyan. Inaloy pn anan o Imam At-Tamimi sii ko kitab iyan a I'tiqadu Ahmad bin Hanbal. Na giyoto pn a di tano di katharo a so yadullah, na kna ba mipsangka so yadullah. Ipndalil, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Langon tano ipndalil nga tharo, thumma stawa alal arsh. Langon tano nan ipndalil. Sii tano miyakambida sii ko kapmaana iron, antonaa i approach a sowan ka. Pmaanaan ka skaniyan. Pagina prnk ka, giyanan siyowa o manga kowan, manga Asha'irah. Prnk, tig iyan a so Allah miyag-istiwa. So, aya meaning a tafwid na tig ka so Allah na miyag-istiwa. Antonaa i maana o istiwa? O pagisagara rakn so istiwa. Sii ko maana niyan ko makhluq na panotholn akn rka. Istiqrar, irtifa, ago mlagid so hissi, ago so ma'nawi, ago tig ka man oto a qu'ud, al-julus, langon anan a istilah, langon anan a meaning. Di nga maptharo a tig ka so istilah na di matatago skaniyan sii sa lugha, ka matatago anan sii ko manga ma'ajim. Taman ka Ibnu Jarir At-Tabari, na inaloy niyan on angkoto a istilah na pd sa'igh anan sa lugha. A giyanan a istilah. Bn kagiya so manga Asha'irah a Mufawwidah, a giyoto i pakasal o Asha'irah, ba tago labo so manga awam, na di sa pngpd. Tharoon tano miyag-istiwa so Allah na prnk tano. O. Na ngoto di niyan di tharoon na sokon so kowan, sokon so tafwid, na aya kon a maana di katawan so maana. Adn a manga maana niyan. Adn a manga maana niyan. Nga ba di tharoon a kowan. Adn a manga maana niyan, ogaid na ikl kami so Allah o ba mitafsira so manga mutashabihat para rkami. Ba mitafsira na pmaanaan ami sa kna ba giyoto i titho a maana niyan. So tomiyawil na tig iyan a miyag-ijtihad. Idha akhta, opama in akhta, na skaniyan ago so Allah i matao ron. Ogaid na skami na di ami pmaanaan. Di ami pmaanaan. Ago giyangkoto a katharo tano a mamanti na tig iyan a so tafwid, ogaid na ptawil iran bo. Di nga kapsoldan, di nga kapsoldan so poso pd ka. Nga ba mi, di nga ptharoon a mamanti. Ka okay lang na, Paganay so ta'wil na da marata on. Taman ki Ibnu Uthaymin na tig iyan na da marata on. Miyakapagayon tano bs. A khapakay so kata'wil. Taman sa tiyawil iran pn so sabaad kiran na tiyawil iran so jambullah. So sabaad kiran na tiyawil iran so dhillullah. So pd iran na tiyawil iran so nurullah. Tiyawil iran so ruhullah. Ruhun khalaqahullah. So pd na giyoto. Adn bo manga salaf i ptawil bo. Datar oto a jambullah. A tiyawil o kadakdaklan kiran, tig iyan a di. Na so kna inithbat iran. So adn a miyaribat kiran. Basta bisa maribat ka, mubtadi' ka kagad, ngka i problema. Ka mubtadi' kon so Asha'irah ka di mana'wil, ogaid na so kata'wil na piyakay o langon o Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mlagid o Asha'irah ago Salafi. Taman sa sifat. Ngoto a jamb, na tig i Ibn Baz na sifat kon oto. Ogaid na tig iran a ba sifat. So, di malalagoy so Allah. Ataytu harwalatan. So nga ko rkaniyan na pphalagoy ako. Na pn aya kapitiyopan so sabaad rkano a tig i Ibn Baz, a tig iyan man oto a so Allah na di malalagoy. Di malalagoy so Allah subhanahu wa ta'ala, ogaid na di tano katawan so di kapalagoy niyan. Fal iyadhu billah. Aya rkami san, na so, ngoto a harwala, na paganay so harwala, na giyanan, na giyanan a harwala, na inimansob o Allah subhanahu wa ta'ala pn a muqabala, lil muqabala anan. Lil muqabala. Aya muqabala ibarat na, opama ka pgibadat ka, na mas magana ko i kapamalas. Giyanan i osayan ron o ba tintikan a manga ulama. Langon o pphakapon sa katharo akn, na o di akn sikowa sii ko manga mufassirin, lagid o Imam Qurtubi, so Imam Tabari, angkoto a inaloy niyan. A si Imam Tabari na piyakatanatay niyan, lillahi yadun laysa jarihatan. Kna ba anggota. Nga ba mi di pakambalbal sa di tharoon a anggota, ribat oto. Mana di, kiyakoba ko nga. Da akn dn matharo kapitiyo na so kowan. Ibarat o pitharo ka a so lima o Allah, na aya pagmin ka na so yadullah, na rominek ka dn. Na miyapasad. Nga ba ko oto psangka, da akn tharo a skano na kowan, pitharo i anggota. Aya bo di tharoon na si Ibnu Jarir At-Tabari, piyakatanatana iyan. A tig iyan a yadullah laysa jarihatan. Na so manga Salafi, Salaf oto, o. So manga Salafi na aya kapitiran, na so di tano ptharoon a jariha, na di tano ptharoon a kna ba jariha. Ngoto i kapitiran, kowan. Tawaqquf. Na kaonotan iran so kowan, Salaf, di. So Salaf na piyakatanatana iran a kna ba jariha. Kna ba jism, pitharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na aya kapito Ahlus Sunnah, so miyangaona niyan. Ahlus Sunnah, ago Ahlul Hadith, a tig iyan, Allahu laysa bi jism. Na giyoto so katharo o Salaf. Na aya rk iran na tig iran man oto a, di tano ptharoon a jism, na di tano ptharoon a kna ba jism, tawaqquf. Na lagid iyan pman, tig iyan a, aya rk ron o kowan, kiyaopakatan o Ahlus Sunnah wal Jamaah so kowan, Imam Tahawi na tig iyan a, ta'ala anil a'dha'i wal adawat. Soti so Allah, angiya so Allah o ba adn a manga a'dha. A'dha na anggota iyan. Na rk iran na di nga ptharoon a da, nga ba anggota, kagiya so anggota, na nga ba da dn maaloy sa Qur'an, a tig iran. Di. Piyakatanatana o manga Salaf a so giyanan a lima, giyanan a yadullah, wajhullah, ago giyanan a manga kowan, qadamullah na laysa bi jariha. So Allah na laysa bi jism, ago so Allah na ta'ala anil hududi wal ghayat, wal arkani wal a'dha'i wal adawat, na san ami kinowa so aqidah ami. San ami kinowa so aqidah ami. Kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Miyakamoayan so Allah, na da dn a shay, nga ba skaniyan matatago sa poro sa baba. Na so sifat o Allah na qadiman. Aya bo, sii kiran, aya kapitiran a so Allah, na da katatagoan on, ka da pn a darpa. Na inadn o Allah dn so doniya, na sisii skaniyan sa poro, na sisii sa baba. So alam, na sisii so Allah sa poro, na sisii so alam sa baba. Na mimbaloy a sifat iyan so al-ulu. Aya kapit ami na sifat o Allah so al-ulu. Skaniyan a'la, ali, ulu, a da pn maadn so alam, da pn maadn so kawanan, diwang, poro ago baba. Da pn anan maadn. Ago ngoto a katharo ami a mawjudun bila makan na di niyo psangka, ka aya miyasangka iyan o si Sheikh Albani. Pakaiza. Allah, pakaiza. A si Sheikh na mufawwida, pamana, di ta'wil. Ogaid na aya pakaiza ka on. Lagid so manga ulama na ino ami pagaloy na kanibo ami. Ino ba ngka ptawila so nuzul? Tatariman ka so kaptawila ko nuzul, kapton ka pmbaba sa amr odi na rahmah. Tariman ka na odi na ba ngka ptawila mambo so nuzul sa amr odi na rahmah. So hadith nuzul. Aya maptharo san na skami na tafwid. Ngoto na khapakay so ta'wil, khapakay so ta'wil, aya maptharo na khapakay so ta'wil. Khapakay so ta'wil, ago miyaopakay san so Ahlus Sunnah wal Jamaah. Opama ka piyakay piyakay o manga Salafi so kata'wil ko jambullah, kilid o Allah, na di kami khapakay tuma'wil. Opama ka tiya'wil ko so fa'atahumullahu min haythu lam yahtasibu. Na mana da katharo, "Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama." Lomibad so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na antonaa i pitharo o Allah? Tig iyan a, "Ya Rasulullah," tig iyan a, "wa ma ramaita, gowani ko lombad ka, na kna ba ska i lomibad ka, sakn i lomibad." Na man, aya literal a minggolawla so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na antonaa i pitharo o Allah, sakn i minggolawla ron. Giyanan i paonayan a giyanan a kowan, ino so sabaad ko manga Asha'irah, na ta'wil siran ka sa'igh, jaiz so kata'wil. Na isa on pn na so Imam Ahmad bin Hanbal, rahimahullah ta'ala. So Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah ta'ala, na antonaa i pitharo iyan. Tiya'wil iyan pn nggoto a tig iyan a, inisenang skaniyan kagiya, tig iyan a, "Wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa," khapakay ta'wil na tig iyan, di, tig iyan a di kon khapakay. Ogaid na, an Hanbalin, anna Ahmad ibn Hanbalin ta'awwala qawlallahi ta'ala. So Hanbal na tenged minsan o Imam Ahmad bin Hanbal. Na morit iyan pn. Baratos ka, adn a morit ka a tenged ka minsan. Na so di ko pkharibat na kaka pn so Hanbal. Na gdang a so closeness iyo. Tig o Hanbal a tig iyan, ta'awwala, anna Ahmad bin Hanbal ta'awwala qawlallahi ta'ala, "Wa ja'a rabbuk." Pitharo o Hanbal a thiqah. Thabtun. Tig iyan man oto, ta'awwala qawlallahi ta'ala, "Wa ja'a rabbuka," tig iyan a, "annahu ja'a thawabuhu." Tig iyan a aya miyakaoma tig iyan a so balas iyan. So isa a riwayat na ja'a amruhu. Oriyan a pitharo o Al-Imam Al-Bayhaqi, tig iyan man oto, "Hadha isnadun la ghubara alayh." Giyanan a tig iyan a isnad na da a saning-saning iyan. Sahih. Aya inisembag ron o manga kowan, na kowan ko di daif kon, da, ito na daif. Tig o Imam Daraqutni a number one sa ta'lil, ilal, sa ilal. Tig iyan man oto a Hanbal bin Ishaq saduqan. Pitharo o Imam Dhahabi. Tig iyan a Hanbal bin Ishaq al-Hafidhu thiqa. Tanto a kasasarigan. Tig o Imam Khatib al-Baghdadi. Tig iyan man oto a Hanbal bin Ishaq tig iyan kana thiqatan thabtan. Tanto dn a kasasarigan sa da saning-saning iyan. Na daif kon. Na kagiya na inidalil iyan so Imam Abu Hanifa. Pitharo kon o Imam Abu Hanifa, so kon so giyoto a pitharo iyan. Tlo ito inaloy niyan a katharo. Giyangkoto a katharo iyan, a katharo kon o Imam Abu Hanifa, iyan pn a problema. Na lagid o ba, dapat na aya ptharoon ka na miyapanotol a so Imam Abu Hanifa na, ibarat o adn a amanatun ilmiyah, na ptharoon ka miyapanotol a so Imam Ahmad bin Hanbal, odi na so Imam kowan, odi na inaloy ngka a miyanotol on. So sanad iyan. Giyangkoto a tig iyan man oto a kowan, so Imam Abu Hanifa na pitharo iyan kon oto, tapi angaloy niyan kagiya, na aya miyanotol on na so Abu Muti' al-Balkhi a kadhab. Miyamangbal skaniyan sa hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam. A satiman. Na langon a ulama, na barang-barang a pitharo, mungkar, kadhib, kadhab, dajjal, barang-barang a inikowan. Da dn a miyailay tano a mitharo on na mapiya, sa mapiya. Taman ko Imam Ahmad bin Hanbal na tig iyan a, odi na isa kiran, odi so Imam Bukhari tig iyan a, la yanbaghi an yu'khadha minhu shay'an. Shay'un. Di mapiya bo dn a pkhoon rkaniyan a kowan. Dajjal, kadhab, kadhib. Na inaloy niyan sii a katharo kon o Imam Abu Hanifa sa lagid o ba katharo iyan. Na katii so katharo o Imam Ahmad bin Hanbal, Imam o Ahli Sunnati wal Jamaah. Giyanan i pitharo ami. So Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na inonotan iyan so Ahmad bin Hanbal sii ko manhaj iyan na tafwid ago ta'wil. Miyaliyar kano kagiya so ayat, ay so katharo o Imam Ahmad bin Hanbal a skaniyan na miyagtafwid, bila ma'nan, wala kayf. Na imanto na inaloy rkano imanto so sahih. Sahih a pphakadaif iran. Sahih a katharo o Imam Ahmad bin Hanbal a so tiya'wil iyan so wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa. Na imanto na antaa i mala i ilmo? So Imam Ahmad bin Hanbal o skano a di niyo papakay so kata'wil ron? Imam o Ahli Sunnah wal Jamaah, skano, antaa kano? Antaa pn i kitharo iyan tig iyan a salakaw ki Ibn Taymiyyah ago si Ibn Al-Qayyim, ago salakaw sa giyangkoto a oriyan o 370 years a si ko Muhammad bin Abdul Wahhab, ago imanto, so manga bago imanto a miyawafat sa 2001, ago lagid sa ki Ibn Baz, Ibn Uthaymin, antaa on i manga ulama iyo manga ala a pitharo niyan a kowan, tig iyan a kowan, mbala i mujaddid o da. Kagiya tig ka papakayn ka so ta'wil. Na taro ka maoyat sa ni'ma odi na qudra. Na tonaa i miyasowa ini, aya pakay sa kan. Antonaa i miyasowa ini giyangkaya katharo i Imam Abul Hasan Al-Ash'ari a piyakaribat iyan a ba ptawila so yadayn sa ni'matayn. Antonaa i maptharo ka on? Kagiya ska na piyakay ka, odi na korek, odi na piyakay nga, na si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na siyangka iyan, odi na pitharo iyan a ribat so kaptawila sa yadayn sa ni'matayn, kagiya giyanan tig iyan a khilaful zahir, khilaful haqiqa, ikadowa na ghairu sa'ig sii ko ahlul lisan, ahlul lugha Arabiya. Na, giyoto i pakaiza. Paganay ron, no, si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na kna ba aya bo kitab iyan a giya Al-Ibanah. Adn a kitab iyan pn a kowan, lagid o kowan, Nusus fi Raddi ala Zaygi wal Bid'ah. Datar iyan so Maqalatul Islamiyyin, ago madakl a kitab o Imam Ahmad bin Hanbal. Salakaw ron so kitab i inisorat iyan, adn a manga morit iyan. Adn a manga morit iyan. So manga morit iyan na taman ko manga morit o morit iyan, taman sa pkhaoriyan a palapalid manga Asha'irah. So morit i lbi a matao sii ko pakaantapan o ustad iran. Giyanan a katharo ka giyanan, datar anan, datar anan. Tig iyan a piyakay ami so ta'wil. Piyakay ami so ta'wil. Aya siyangka sa giyanan a kitab, na inaloy akn rka, a pitharo o Imam, so Amirul Mu'minin fil Hadith, so Ibn Hajar Asqalani na tig iyan a aya manhaj san, isa ko isorat anan. Ngoto pn a di iran di tharoon a tig iran aya kon, lagid o ba giyoto dn i miyanggolawla a sisisiran ko Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, a miyailay iran angkoto i mori a last a kitab i inisorat so Al-Ibanah. Taman imanto na mukhtalafun fihi. Antonaa i last a inisorat a kitab o Imam, kowan, Abul Hasan Al-Ash'ari. So pd na tig iran so Ibanah. Na giyangkoto, so pd na tig iran so giyangkoto a kowan. Angkoto a tig iran, angkoto a kitab a Fi Raddi ala Zaygi wal, kowan, wal Bid'ah. Mukhtalafun fihi. Basta mukhtalafun fihi na o adn a amanatun ilmiyah niyo. Ibarat o adn a kasarigan so katharo iyan na dapat na da plagiarism san. Pagilin ka, adn a ikhtilaf, ogaid na aya kapita mi ron na mabagr, na giyangkoto a kowan. Di giyoto a datar o ba pure-pure na miyanggolawla. Miyanggolawla. Ka miyakadakdakl a dakatira imanto, manga doktor. A di iran di tharoon na aya mori na giyoto i giyanan i paganay. Kagiya ipoon ko i'tizal, na tig iran na, kagiya i'tizal na piyamangbalay na giyanan a Al-Ibanah. Na so pd na tig iran a di piyawanaan iyan angkoto a isa na giyoto. Na giyanan na aya manhaj iyan, tig o Imam Amirul Mu'minin, na aya manhaj iyan o Al-Ash'ari na da a kata'wil. Da a kata'wil. Na opama ka, datar iyan mambo sa mambo. Datar iyan na so manga tomiya'wil, mbarang-mbarang i ta'wil iran so kiistawla, madakl. So Al-Kalbi na tig iyan a sa'ada, so manga pd na kowan, tononosan. Na lagid aya. Opama ka tiyawil iran ko manga mu'awil na miyag-ijtihad siran bidn. Opama ka miyaribat siran, actually na miyag-ijtihad siran na giya pinakatanodan iyo. So miyagtawil ko manga kowan, manga Asha'irah, na di iran di tharoon a Allahu a'lam parin. Mbida ago so Mu'tazila. Ka so manga Mu'tazila ago so Jahmiyah, na aya kapit iran, na aya kapit iran na tig iran Allahu lam yastawi. Pn a pzangkaan iran so mansus. Giyoto i kapa, ibarat o kowan, pakabid'ah tano siran, di na pakapiran. Ka pitharo iyan, pitharo o Allah, thumma stawa alal arsh, tig iran Allahu lam yastawi. Na antonaa i meaning a istiwa? Tig iran a meaning a istiwa anan na istila, istawla. Ngoto i mbida o Mu'tazila ago so Asha'irah. Ka so manga Mu'tazila na tiyangkd-tangkd iran a meaning a istiwa na istila, na piyakada iran so istiwa. Na giyoto i tig tano a o di kano kafir na mubtadi. Na so manga Asha'irah na tig iran a di. Ilayin tano so istiwa na ilayin tano so manga maana niyan. Na pd ko maana niyan na al-istila. Ilayin tano sa lugha na istila. Na giyoto i pinili iran. Na opama ka miyaribat siran, miyaribat siran sa lagid o kiyaribat. Kiyaribat o tomiyawil sa istiwa sa qa'ada. Madakl a ulama Salafi sa miyaona a qa'ada, jalasa. Pagaloy pn o Ibnul Qayyim, da niyan, nga ba niyan kapita, pagaloy niyan so manga onaan iran a ulama. Miyangaona na ulama manga Salafi, na kapit iran na jalasa, ago si Ibnu Taymiyyah na lagid o ba sii skaniyan ma'il sa qa'ada, sa giyanan a qa'ada. Lagid o ba, da takda. O miyaribat so mitharo sa qa'ada, miyaribat mambo so mitharo sa istila, miyaribat siran, miyag-ijtihad siran. Siran, so Allah i matao kiran. Adn a hadith a miyatharo iyan a kowan, basta so miyag-ijtihad, na manasan skaniyan opama ka miyaribat sa isa. Na o miyakakorik na miyadowa. Miyag-ijtihad siran. Manga mufassirun. Pikilaya rka so miyakadakdakl a mufassirun. A tiyawil iran so istiwa sa istawla. Na opama ka miyaribat siran na inismbag iran ko Allah. Ya Allah na saig anan sa lughatul Arabiya ago inilay ami so miyag-ijtihad kami. Na so sakn on na lagid tano. A da maakls pipes a kowan, aya bo maptharo tano ran na lagid o pitharo o Amirul Mu'minin fil hadith. Hadhihi minal mutashabihat, na tig iyan a nufawwidu amrahu ila Allah. So tito pakaantapan o Allah, maana niyan na so bo so Allah i lbi a matao ron. Although katawan tano so manga maana niyan sii sa lugha, na ipmbalingan tano parin ko Allah so maana niyan. Na giyanan a manga ister na kipakay sa anan sii ko manga kowan, sii ko miyag manga mu'awwilah. So may ka, aya inibiti o Nabi na so Arsh. Ha? Ino, makaayon ka san, odi. O makaayon ka on, odi pakay sa, o makaayon ka on na, ino, makaayon ka on, odi. O makaayon ka on na, odi ka sa hadith. Pamana dalil a so Nabi na inibiti iyan na so Arsh, na giyoto, aya piyanaro iyan a giyoto a katharo o Arsh sii ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ogaid ron na kailangan na madipasin sii sa giyoto a mitharo ron a ulama. O ba exactly a pitharo na, kabasa rkano, sakn na basta na pagisa ron, na pagisa ron na clarify na pasi. Amay ko na miyaribat dn so understanding akn. Clarify ron pasi sa giyoto a mitharo. O ba sasangkaan iyan o ba miyakambitiyarai so Allah ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kasi ma'lum anan. Ma'lum ko manga Muslimin, manga Muslim na miyakambitiyarai so Allah ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aya bo a tanang na nigo sa masa, so bo so siyabotan on. Na giyangkoto a inithbat iyan, a tig iyan man oto a miyakambitiyarai a tig iyan so Arsh ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di akn katawan o ba niyan pitharo a tig iyan a siyangkai a mitharo, miyambitiyarai so Allah ago so, kailangan na mamatn ron anan, a margn a giyangkoto a, ano oto, katampoan tano so pagari tano sa di bnar. O, so imanto, na giyangkoto a kabasa, antonaa on, pangimnar ako, makaayon ako a miyakambitiyarai so Nabi ago so Arsh. Paganay na miyasmbag iyan sa miyaona. Ati a, miyapasad a miyatamat ami so Sahih Bukhari, kabir to kabir. So Sahih Muslim, kabir to kabir. So Sunan At-Tirmidhi, kabir to kabir. Ago so sharah iyan na Nasalat Tuhfatul Ahwazi. Na kabir to kabir, manga 12 volumes so di karibat oto. Na miyapasad ami so kowan ron. Ago giyanan a Sihah Sittah na kabir to kabir na da datar on na hadith. Da datar on na hadith. Sabap roo na, igira na sa alim, na makaneg ka sa hadith, odi na datar on na katharo, na antonaa i song ka paganay? Pag-research ka. Pag-research ka. So ngoto na oras dn a kiyatharo iran roo sa onta gagawii na piyag-research-an akn o ba adn a matatago anan ka so katawai akn on na, katii a miyakasobra ko 8 ragon sa South Africa, na binisi akn a ginawa akn sa kapamatiya sa hadith ago so manga shuruhat hadith. Na da dn a miyaneg akn a datar anan. Taman sa miyatoon akn bo anan, na sii matatago sa giyangkoto a kitab inaloy akn a kowan, kitab Imam Al-Qastallani. Roo akn bo miyailay so kitab Imam Al-Qastallani. A so Imam Qastallani na sharih sa Bukhari. Sharih skaniyan, isa skaniyan ko miyamagosay sa Sahih Al-Bukhari. Na adn a kitab iyan, aya lagid o Al-Laduniyah, Al-Lakunaniyah, tas Al-Laduniyah. Al-Laduniyah ko pagkaloy. Na miyaaloy ron, ago da niyan pn tago isa sanad. Inaloy niyan. Ago adn a inibtho niyan on, inibtho niyan a Tafsirul Ishari. Na lagid anan, na bnar so miyakabatiya ron na miyabatiya iyan oto. Na kagiya kapipikiran iyan on na so Imam Qastallani na muhaddith na adn a sanad iyan, na pipikiran iyan a di niyan panotholn o miyanothol iyan oto sa adn a sanad o Nabi sallallahu alaihi wasallam. So miyag-i'timad skaniyan sa giyangkoto a manga sanad, a giyangkoto a miyanothol na so sanad iyan ko Nabi sallallahu alaihi wasallam miyag-i'timad ron. Ogaid na skami na datar di, o kailan i so manga postakan. Na makailay ako bo sa da'if pn. Irtaqa ila darajatil hasanah, di ko ptarimaan ko ini. Inonta sa, ano to, adn a manga qara'in iyan a pd ko manga aqwalus sahaba, ago adn a ijma' ron. Lagid anan. Di o tarima sa manga datar anan. Aya pn o da sanad iyan. So, aya bo maptharo tano ron, na pure a, adn a kiyasoratan on a hadith. Opama ka pngilbon iyan sanad na so sakn, na so pithamanan na nga ba makaisa gawii, makadowa. Di so ras niya. Pingilbon sa Maktabatus Shamila, sii ko manga mbarang-mbarang a kitab, ago piyangilay ko mbarang-mbarang a pinadolod akn dn, na da miyailay akn a sanad iyan. So katawai akn on, di akn ptharoon na da datar oto a sanad. Aya katawan akn on na so jahala na sii akn tigo sa ginawa ko. Da a katawan akn a sanad iyan. So sakn on. Wallahu a'lam. O adn a sanad iyan na sosowa tano matao ron. O di na so aya kisa na giyangkoto a pitharo on. Si Sheikh, na, kowan, kowan, kowan. Gina nga rakn, ami kowan, ami apoto, na dagn iran dagn. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Paganay ron a mulahadha sa giyangkoto a miyaaloy niyan, na giyangkoto a Fiqhul Akbar, a tig iyan a si Abu Muti'. Naam, a tig iyan a kadhdhab, datar a samanoto na aya pkhasabot on, na giya Fiqhul Akbar, na Fiqhul Absar, na ba tito a kitab i Imam Abu Hanifa. Giyoto i kama, lagid o ba giyoto i kiyasabot on. Aya problema, giya manga ulama, datar i kowan, sii ko miyaona a debate ami, si Imam Mahdi, Ustadh Mahdi, taman ki Abdul Jalil, gogosan iran na giyangkaya Fiqhul Akbar, sii ko manga osayan iran, manga kowan iran. Fiqhul Akbar ago na Fiqhul Absar. Samanoto na siya manoto sa manga kabokhagan a katharo. Ha? O ba niyan, skaniyan, niyan tarimaan, na giyoto a manga ulama na tatarimaan iran. Mona ka bo oto, ha? Na salakaw on so tito a nisba a giyangkaya Fiqhul Akbar. Na imanto a rebuttal, aya pkarayag akn sii manga pagari a. Ha? Ino akn, sii sa giyangkaya debate, na di akn boka i giyangkaya kitab, dowa a kitab i Imam Abu Hasan Al-Ash'ari. Ago niraw pn a madakl a kitab si Imam Abu Hasan Al-Ash'ari. Da nga pn a pangaloya. Ago da nga pn a aloya so manga katharo iyan sii ko manga kitab iyan a mipagayon iyo sa aqidah. Di na man i di rito. Ino kagiya inibgay akn kagiya dowa kitab, a tig akn a anda sii sa giyangkaya dowa kitab, so mipagayon iyo so datar tiyawil iyo so kowan. Katawan iyan a di mipakailay niyan. Aya bo inismag iyan, mabda, na tig akn a madakl i kitab si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Da nga pn a aloya, ago da nga pn a aloya sa katharo, antaa mailay, antaa matanto. Ago piyora giyanan a kowan ka. Ago datar pama si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, a tiyawil iyan so istiwa sa istila, ha? Imbala niyan sa kowan, giya, giya, giya. Da nga pn a aloya, ha? Kagiya pagpagalan ka na so makababagay sa kowan, kitab. Na kabaya so kitab to kitab, di ba tiya, kitab, na ba PDF, na ba xerox. Ha? Antonaa i kowan tano? Na imanto, sii sa giyangkaya rebuttal, na aya tento na kasi, kasabotan o manga kowan tano. Mismo si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na di mipagayon a giyangkaya manga. Babatal niyan so panarima o manga Asha'ira. Pngangaran sa Asha'ira imanto. Ha? Adn a research a Naqdul Imam Abil Hasan Al-Ash'ari li Mu'taqadil Ash'ariyya fi Sifat. So kiyabatal a kinaqd o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari sii ko manga panarima o Ash'ariyya, manga Ash'ariyya sii ko sifat, sii sa giyangkaya masa. Sii kaya oriyan o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Ibarat iyan, ha, awwalan, hamlu nususi sifat ala haqiqatiha. So kaprorana ko manga sifat, kapmani ko manga sifat sii ko haqiqa niyan. Sii ko Ash'ariyya, sii ko Ash'ariyya na sasangkaan iran o ba di pmaanay so manga sifat sii ko haqiqa niyan. Manga ulama Asha'ira, oriyan o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Datar iyan a si Abu Hamid Al-Ghazali, a masdar iyan Al-Manqul, safha 251, na tig iyan oto a, "Fadalla fariqun wa ajarruhu ala adh-dhahir." Aya dn tig iyan so manga taw a di iran di pmaana so manga nusus sii ko zahir iyan, sii ko haqiqa niyan. Ano ko? Iyan ka Ash'ari imanto. Imam Ghazali, Hujjatul Islam, miyakalalakaw na ulama, ha? Ata, taman pn sa piyakakafir iran so di iran di pmaana so nusus sa zahir, odi na haqiqa. Datar iyan a si Sawi, sii ko tafsir iyan, a Hashiyah ala Tafsir al-Jalalain, a tig iyan oto a, ano oto so kowan iyan, kiyatafsir, al-akhdhu bi dhawahir kitab wa sunnah minal kufr. Pd iyan sa kufr na ba nga prora, di maanai so manga nusus sii ko zahir iyan, manga pakaantapan siya, manga nusus o sifat. Manga di pmaanay sa haqiqa, literal meaning. A di na tig iyan a pkakafir. Di na oto ka siran sii pkakafir rktano. So, di so Allah. Ha? Aya pn a datar iyan, na si Akini, Ibn Furq, o di o karibat, si Ibn Furq aya. Ha? Ibn Furq, a tig iyan oto a Mushkilatul Mujassima, ha? Adi si Abil Ma'ali Azhari. Mushkilatul Mujassima, o, Mujassim tano, aya pakatan sa giyangkaya Ahlus Sunnah wal Jamaah, Mujassim. Annahum qalu, iran di tharoon na nuthbitu ma'anil alfaz ala haqiqatiha. Kagiya iran di tharoon giyangkaya manga Mujassima, Na panari di ran di tharoon a dantoon, ithbat. Dantoon tano so manga lapiyat sii ko haqiqa niyan. Oto. Aya maana oto na so di tano di kapmani ko manga ayat o sifat sa haqiqa, na sii kiran a mujassim. Oto. Imanto na tonaa i panarima i Imam Abul Hasan Al-Ash'ari? Ino, mipagayon iyan a giyangkai manga ulama mutaakhirin. Ha? Oto. Anda katoon sa giyangkai a kitab Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. A so tig iyan a giyangkai a miyaaloy tano. A so haqiqa, so kadi kapmani ko nusus o sifat, ayat o sifat, manga sifat, manga nusus, manga sifat, na kufr, odi na dadag, giyangkai a miyaaloy tano, o. Na oto, na katharo akn maaloy. Giyangkai a katharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Oto, kitab. Di. Kna ba totolan, kna ba si Marites, kna ba pamana pitharo i Amirul Mu'minin, ka mismo skaniyan i mitharo on. Kataya, ha? Tig iyan oto a, aya paratiyaya iyan sii ko biyadai na ala zahirihi wa haqiqatihi. Sii ko zahir iyan, sii ko haqiqa niyan. Na so manga ulama a mutaakhir na piyakakufr iran, sabaad oto na pkadodog iran si Abu Hasan Al-Ash'ari. Giyoto i karina sa di mipagayon o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari o giyangkai a manga ulama. Na ba iran titoonotan. Ino giyangkai a manga Ash'ari na, aya pito, dapat i masokor na Ar-Razi. A sii ki Imam Razi na iniyakan na miyagtajdid sii sa giyangkai a manga Ash'ari na matag iran ba di mamansub sa giyangkai, sii ko manga ginawa sii ko kowan, ki Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Di mana, sii ko haqiqa bo na miyakasosopakay san. Na, ikadowa, ha? Sii pman sii ko kowan, istiwa. Allahu Akbar. Katawan tano so aqidah o Ash'ariyah. Tig iyan a giyangkai a si Ibn Furqa, tuwuffiya 406, sii ko kitab iyan a kowan, na kitab iyan a inipmaana niyan ko istiwa, bal huwa ala ma'na al-ulu bil qahr wa tadbir. O. Ha? Giyanan i, kowan, giyanan i, katawan tano ni, giyangkai a istiwa na, usul istila na, inipmaana iran ko istiwa na istila. Ha? Ino, mipagayon iran si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Katii, tonaa i pitharo i Imam Abul Hasan, Imam Abul Hasan Al-Ash'ari sii ko kitab iyan giyangkai a Ibanah. Katii, Ibanah pman. Ha? Di tano kowan. Katii, na man tig iyan a, oriyan o kiyatantoan iyan ko istiwa. O. Ha? Kowan, ko istiwa na, simbag iyan a giyangkai a manga taw a tiyawil iran so istiwa sa istila. Oto. Wa qad qala qailun minal Mu'tazilah wal Jahmiyyah wal Haruriyyah, inna qawlallahi azza wa jalla, "Ar-Rahmanu 'alal 'arshi istawa," annahu istawla wa malaka wa qahar. Oto, giyangkai tig iyan a di katharoa sa so istiwa na istila ago mulk odi na qahar, na katharo ini, panarima ini o manga Jahmiyyah ago Mu'tazilah. Na ba panarima o kowan. Ha, kataya pn tig iyan a, "Wa jahadu an yakuna Allahu azza wa jalla ala arshihi." Inongkir iran o ba so Allah na sii ko liyawaw a arsh. Karina sa, tanto ni Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. So istiwa na so uluwiyah. Katii na giyangkaya istiwa, kaptawil iran sa istiwa sa istila, odi na ulul qahr wa ulul makana. Na kowan anan. Kat manga katharo o Jahmiyyah, panarima o Jahmiyyah, Mu'tazilah. Oto, na mana? Sii ko haqiqa, sii ko istiwa. Na, somong tano pman sii ko nuzul. Oto. Sii ko nuzul, an iyo kasaboti. Ha? An iyo kasaboti. So manga Ash'ariyah na, katawan tano, tawil iran so nuzul. Sa makaisa na, pnggiraw siran a aya pthoron na so malaikat. So, miyakalala oto a kowan. Pamana aya pthoron na, tawil iran so nuzul, yanzilu Rabbuna. Toron so, mbabaw na toron so Allah. Na tig iran a di, so malaikat, malakun min malaika. Malakun min malaika. Di miyaaloy ini, o, sii ko manga kitab iran. Na kaisa pn na tig iran a rahma, tig iran man a amra. Ha? Pamana pnggiraw so malaikat, antaa i pamangni rakn na kowan. Ndon, antaa i pamangni rakn sa rila, pilian ko so antaa i Jibril. So Allah, so manga malaikat, so Allah subhanahu wa ta'ala. Oto. Inongkir iran so kowan, so nuzul. Di iran tarimaa so nuzul, tiyawil iran. Oto, na mas miyaolog siran sii ko kala, miyakasodog siran. Allah, igira maingka na makapanakoto siran. Kagiya aya pitharo na, aya ko mamana o giyoto a nuzul Qur'an, na aya pitharo, giyoto a pitharo na so Allah. Na tonaa, giya panarima i kowan, Imam Abul Hasan al-Ash'ari, katoon tano sii sa giyangkita a Ibana. Kagiya pman. Ha? Oto, manga usul aya, manga mu'taqad. Oto. A mipagayon tano Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Safha 47. O, safha 47. Naam. Ha? Wa nusaddiqu bi jami'i riwayat allati yuthbituha ahlun naql minan nuzul ila as-sama'id dunya. Paratiyayaan tano so langon a manga riwayat a tiyangkd, inithbat o manga ulama sii, pantag sii ko nuzul, hadithun, giya so hadithun nuzul. Wa anna Rabb azza wa jalla, mataan a so Allah subhanahu wa ta'ala na di niyan di tharo. Oto. Skaniyan i pitharo na, skaniyan i pitharo, hal min sa'ilin, hal min mustaghfir. Karere. Ami, kowan, aya tataflis ni Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Datar iyan a sii ko giyangkaya Maqalatul Islamiyyin, 172. Ha? Tonaa giyangkaya 172 saya? Aya maana iyan, Maqalatul Islamiyyin. Kitab pn i Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Na bo di mabasa oto a katharo. Kataya. Pili niyo. Kitab. Di so paborito ron a kitab. Basta ka dapat tabi na kitab. Kna ba Xerox. Kna ba kowan. Kataya. Ay, di ba kano so kabaya iyo. Na. Wa yusaddiqun. Aya maana na tig iyan so manga, so ahlul hadith. Paparatiyayaan iran so langon a manga hadith a miyakatalingoma, kowan, miyakatitiyang ko Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pd on, anna Allah subhanahu yanzilu ila as-sama'id dunya. Ha, pd sa giyangkaya manga hadith na matamataan a paratiyayaan iran a so Allah subhanahu wa ta'ala na pthoron sii ko langit, sii ko langit a tomampar sa doniya. Na oriyan iyan na giyoto, inaloy na giyoto a pakataro so hadith. Subhanallah. Anda, sii sa giyangkaya manga kitab i Imam Abul Hasan al-Ash'ari. A tiyawil iyan so nuzul sa amr, malaika, malak, amr, rahma, sa datar o kaptawil iyan a giyangkaya manga miyaaloy tano a manga ulama Ash'ari mutaakhir. Kaya kowan tano na giya bid'ah, ha? Sosopaan, siyan ba sopaan, na ba iran tito onotan. Iyan a manga usul a manga bandingan. Iyan a ba ini manga branches. Oto, opama na da a mipagayon iron si Imam Abul Hasan, pd iran a ba ma'sum. Ogaid na tig iyan kaya manga usul a manga panarima na tig iyan di ron mipagayon si kowan. Na giyangkaya manga ulama ka mutaakhirin, na ptawil iran, di iran di maana sa salakaw. Na sa saksi a, katii manga katharo i Imam Abul Hasan al-Ash'ari, so pakaw manga ulama iyo. So Allah. Ha? Na, sii pman sii ko sifatul khabariyah. Tig iyan kataw datar oto kagiya. Sii ko yadayn, ha, datar o yadayn. Katawan tano dn, ati, pitharo i kowan. Abul Ma'ali Al-Juwayni, sii ko kitab iyan Al-Irshad, safha 155. Alladhi yasihhu indana, aya tig iyan a korek a tindg ami, hamlul yadayni alal qudrah. O, pdoranan maanaan so yadayn sa qudrah. Kapamagaga. O, samanoto na siyangka iran so yadayn sa hakikat. Madakl pn, aya pn pangalagay iran o Allah. Ino, aya ba gii panarima iyan o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari? Na ba? Na ba gii panarima iyan? Datar iyan a giyangkoto a miyaaloy tano. Ati, Kitabul Ibanah. Ha? Kitabul Ibanah. A tig iyan a, so a tig iyan so yadayn alal haqiqah. Mataan a marayag, ha? Ha? An yakuna ala zahirihi wa haqiqatihi. Ha? Lima khalaqtu biyadayya ala zahirihi wa haqiqatihi min ithbatil yadayn. Oto. Ha? Pag-ithbat so yadayn sii ko haqiqat iyan. Ino, giyoto bo, di. Piyakatatasan iyan, tig iyan a, pag-ithbat, ithbatu yadayn lillahi ta'ala fil haqiqah ghayru ni'matayn. Allahu Akbar. Pitharo so yadayn sii ko haqiqat niyan, na ba giyoto. Ami pman a khapakay pman a niyan oto, mipagayon ami si Imam Abul Hasan. A ba niyan ay piyakatanasan a ribat so yadayn, ay ni'matayn. Piyakatana iyan, ghayra ni'matayn. Di tig iyan, ribat so kapagapman iyan ko yadayn sa ni'matayn. Kagiya giyanan tig iyan a ni'matayn, na ghayru sa'ig sa duga. Na tana tig iyan. Ha? Mananotnot kami, manga pagari. Skano manga mokar. Ha? Wala. Si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Miyada kan, miyada na giyangkaya manga Ash'ari, manga inanitero na giyangkaya Ash'ari. Datar iyan mambo na sii ko kowan, giyangkai a sifatul ulu. O, miyaonag na miyaaloy tano a giyangkai sifatul ulu na sasangkaan na giyangkai manga Ash'ari. Ha, giyangkai tig iyan na di niyan pngatanaan a giyangkai mawjudun bila makan, makamoon sa dadarpa. Orot mo to, orot mo to na kowan. Sangka, kowan na, pnggolang iran oto ko uluhiyah. Ano makowan? Sangka iran so kapakamonoy o Allah sa kowan. Ito, yan, ano to? Ati sii so Ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Miyaaloy ko Asma. 1 minute? Atay. O, na, pangita ko la, kaya lima na rin tano. Alhamdulillah, ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Assalamu alaikum. Satiman a pakaiza o. Sa, kagiya kasi ka sa pakaiza. Di nga di tharoon a mutatika, haqiqa, tika, kowan. Kna ba sii di nga di tharoon a haqiqa. Kna di nga di tharoon a haqiqa o yad. Oto miyapakaiza, miyapakaiza. So haqiqa o yad, na katawan ka so maana niyan na tharoa ngka antonaa i haqiqa o yad. Antonaa i zahir o yad. Ago ikonar ka pasin. Antonaa i kowan, mutazahir. Zahir o yad o haqiqa o yad. Na tharoa antonaa niyan. Kagiya pa, mapira kami pakaiza kagiya na di nga bidi tharoon a dhat, dhat di. Antonaa i maana niyan. Ka ba so translation iyan, so maana niyan. A di nga di tharoon, tharoon kami. Tharoon kami antonaa giya haqiqa o lima a pikiparatiyaya kami. Kaparatiyaya ami ba nga magtharo. Sige, ito na, na. Kata so bago. So, mala ko pamangnin akn nga ba explanation ako. Iptgli kaya niya, giyangkaya, ano, haqiqa. Ha? Pitharo tano na basta haqiqa na si, sorang o majaz. Antaa sa haqiqa? Ha? Mataan. Abi, miyakapira kami no masmbag. O ba giyanan i basis ka, na giyangkaya dhat, di nga mo pakasmbag, pakakowan a kagiya. Apiya giyangkaya dhat na adn a maana niyan ko loga. Oto. Ino ko di pman i so dhat sii ko loga. Mani nga man so dhat ko loga, ka na maana niyan ko loga. Ka isa maana niyan na dhatu shay, na so pakasal o shay, a datar opama, adn a opama lawasan iyan, lawasan iyan, sii ko maana niyan. Isa maana oto na jism, sii ko maana, maana, dhat. Ba giyoto mambo na o tanto ka so dhat, a tiyanto ka so jism ko Allah. Oto. Na importante na bo so maana so yad sii ko haqiqa niyan. Na antaa i mipagayon, mamala na antaa i mipagayon tano ron. Oto, antaa i mipagayon tano. Skano na yad na, rkano na yadayn ago qudratayn odi na ni'matayn. Na aya pakaisa mala, question mark. Antaa i mipagayonan iyo ron? Mipagayonan iyo so manga salaf? Inipagayonan iyo so Imam Abul Hasan Al-Ash'ari? Ati si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na pitharo iyan na halal haqiqa. Na pakaisa si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, Imam, antonaa i maana o yad ko haqiqa? Antonaa i maana giyanan a kowan? Na oriyan iyan na biyatala iyan so di kaptawil ako yad sa ni'matayn ago qudratayn. Sa manoto na ribat kano. A di pman a sa yad sa ni'matayn ago kowan, qudratayn. Bata, iptgl iyan a kagiya na go i, giya go i yad i fokusan iran. Katawan akn anan. Mala dn anan i psoba iran. Oto. Aya kiyapangan na so Allah na dhat iyan, adn a yadayn iyan, ha? Adn a wajh iyan, adn a aynayn iyan. Sa datar o kiyatanto o Allah subhanahu wa ta'ala. Giyanan a manga posan ka manga shubha. Ha? Datar man, mani maana niyan sa loga. Datar niyan doto a tig a ka qaida. So kaptanto ako dhat o Allah, datar niyan kaptanto ako sa manga sipat o, tig a manga sipat o Allah. Katantoon iyo so dhat, adn a dhat o Allah. So dhat na maana niyan sa loga. Ba ka pakaosar sa basa, maana niyan sa loga. Oto, ano ka sa antaa ka sa loga? So dhat na maana niyan sa loga. Anda ko na maana niyan so dhat sa loga, ka na miyakami tampo so mujassima. Ano man ito? Ha? Mataan aki. Ati ito na man, ngiro kano, di niyo kami kita po, kaya ta, paparatiyaya na miya so dhat o Allah, na ba dato ma, datar o dato makhluq. Niyan pa sa Jupiter. So mambo so yad, na ano man iyan sa loga, na ogaid na tanto so yad, na da ba da datar o yad o manga makhluq, niyan pa sa tutuga, datar mo manga pd o manga sipat o, manga sipat o, manga pd a sipat. Sa pangni ta ko Allah, kiyasabotan, alhamdulillah, pada sa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakukulo siya, no? Ay, ribat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Aya maana a problema sa giya manga taw. Ini, pitharo anan, mismo so Amirul Mu'minin, i mitharo a tafwid so al-Ibana. Da, so sakn man. So sakn man. Na da a siyangka anan sa giya al-Ibana. Maka Allahu fawqal arsh, da a siyangka misan. So Allah, Allahu istawa, da a siyangka misan. Siran man i ribat, siran i di mangakog ko Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Pitharo o Al-Baihaqi, pitharo o Ibn Taymiyyah. Aya igira a pitharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, so istawa, ba plagid sa ibana, go apiya anda san, aya pagmi na fi'lun fa'alahullah, fi'lun muta'addiyatun fa'alahullah ala arshi, wa sammahu, pingaranan iyan. Galbk a ini, odi na fi'l a inikidiya o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko arsh iyan, na pingaranan o Allah sa istiwa. Skaniyan na ini-translate iyan sa, tig iyan a istawa Allah, tig iyan, imanto na di niyan sowa. Ato sa makna. Ogaid na sii sa mata seminar iyan, ago khutbah niyan, ago mbarang-mbarang a post iyan, na so Allah, tig iyan a ano to, mitekna sa poro. Sa poro iyan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na sakn na mlagid kami ko Abul Hasan Al-Ash'ari. Langon a pitharo iyan san na pitharo akn mambo. Kapital. Langon a pitharo iyan san. Da, na da, mata oto na ta'wil, mata dn a ta'wil a so jarita, so sakn na di ako makaayon sa ta'wil. So kataina ko ta'wil iyan. Kataina ko ta'wil iyan. Ay, ibarat na so istawa na da iyan kata, istawa da, na skami miyaplagid siyan ko Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, ago so Amirul Mu'minin a tig iyan a giya istawa na pd anan ko mutashabbihat na itafwid ami ko Allah. So Asha'irah na kna ba onoti word for word. So manhaj iyan a tafwid skaniyan ago ta'wil skaniyan. Kna ba skaniyan nabi. Kna ba skaniyan nabi. So Imam Shafi'i na inonotan o manga Shafi'i. Ogaid na kna ba langon a ptharoon iyan a korek. At least na 12, 8, taman sa 20 a katharo o Imam Shafi'i sa Jadid. Na da ko Shafi'i a kinowa iran a so Qadim. Giyoto. Na da a pzangkaan a sa gina kowan. Di nga tharoon a pzangkaan ami. Aya, di nga di, aya khakowan angka sa na so sa gina tharoon sa. Ikadowa na mata tig iran a yadullah. Para tonaa i sabot tano a ipagisa na maana. Sa haqiqa, aya haqiqa o yad. Na ilay kano sa langon a dictionary ka aya haqiqa niyan, aya zahir iyan. Tonaa i zahir? Kagiya ba niyan paganayan tonaa i zahir ago haqiqa, na di niyan katawan i paganayan iyan on. Aya zahir na so awwalu shay'in alladhi tabadara fi dhihn. So paganay a sold sa otek ka. So bo so yad a, kowa angka so Allah ago so insan. Ka aya paganay a sold rka na anggawta. Anggawta. Na igira pitharo o Asha'irah a di ami rka, di ami pmaana ko Allah so haqiqa o yad sii ko Allah, na aya pagminan na di ami ipmasok ko Allah so haqiqa a giyoto so jariha. Na pagizaan akn skaniyan. Katawan iyan so maana. Di ta Ibn Taymiyyah, tig iyan a miyakalalakowan a bid'ah, miyakalalakowan a bid'ah, na di kon katawan o manga Asha'irah so kowan, maana o yad. Anda i pagiza ami kiran, antonaa i maana o yad? Da bo maptharo iyan. Ka dhat kon. Na antonaa on na, actually, na ipagiza kami na dhat. So dhat mismo, so dhat mismo, na pitharo ka so dhatul insan, na jism. Na tig ka katawan ka so dhatullah. So tig ka apa maana niyan? Aya na problema kiran kita nuzul a inaloy niyan. Tig iyan anan, tanto anan a majority sa giyangkai a ummat, aya niyan mitharo na malagid so Asha'irah ago Salafiyah. Si Al-Ghunayman, si Ibn Uthaymin, ago so miyakadaan majority sa giyangkai a doniya, manga a'immatul Islam. Ipoon ko Imam, kowan, Abu Bakar Al-Baqillani, pababa dn. Manga mujaddidun, manga fuqaha, manga muhaddithun a manga Asha'irah. Na aya niyan dn pphakarataan. So Imam Nawawi, a kilala sa intiro a Pilipinas, so Imam Ibn Hajar, na aya niyan pkaitoon ka, di kon i mamanti, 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 na di magtafwid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Di iran pagilayn a taypo makaitoon iran. Tig iran a nuzul. Na mana kapitira sa nuzul? Isn ka, antonaa i nazala? Antonaa i haqiqa a di mi di tharoon a nazala? Sii sa lugha na aya haqiqa o nazala na miyanog. Na antonaa i miyanog? Ipoon sa poro na somiyong sa baba. Na igira pitharo o Asha'irah, na meaning oto na intiqal. Sa haqiqa o nazala ko angkoto a kowan, nisbat iyan ko Allah, idafa niyan ko Allah. So nuzul, na aya maana niyan sa haqiqa ago so zahir, al-intiqalu min al-ulya ila as-sufla. So matatago sa poro na somiyong, miyawa sa poro ka somiyong sa baba. Na igira pitharo o Asha'irah a di mi nan ipnisbat ko Allah, ibarat na di mi nan inisbat ko Allah na aya pagmini iran na di kami pngimnar o ba so Allah na angkoto a sisii sa poro na somiyong sa paganay a langit ka miyakaito so paganay a langit. Mas mala so ikadowa a langit o ba so paganay a langit. Na tharoon ka, giyoto i tig o Asha'irah a di mi paratiyaya. Na siran oto na ikapitiran on. Piyo, piyo, pure kon a miyanog so Allah. Na antonaa i pure a miyanog? Nga ba matag kowan? Tina, ibig sabihin, tina pure a miyanog. Ko nga ba sii ko nisbat iyan ko Allah na poon sa poro na somiyong sa baba. Mitotogalin. Intiqal. Na taman kiran a di ran ipnisbat ko Allah so intiqal. Ka da a matharo. Na giyoto i maana niyan. Na isa kiran, okay. So kiyapanog o Allah, na sisii skaniyan sa paganay a doniya ka miyanog roo, tig iran a da, matatago sa Arsh. Sa, ngoti kon Asha'irah. Opama ka aya pagmin ka, miyanog na da bo makapanog ka sisii bo sa Arsh. Ka di kami sa paganay a langit. Di kami sa paganay a langit, na nga ba oto, ngoti haq, nga ba oto haqiqa. Na ipagiza kiran, antonaa i haqiqa, antonaa i pure a miyanog so Allah. Miyakasong sa kowan. Nga ba mipagiza i kayfiyah. Ka so miyanog a tig ka, ngoti di, ngoti a yad, giyanan a kowan. Ago, giyanan a manga pd iyan a kowan sa. Na katawan tano pn a datar a saqullah. Saqullah. Na tiyawil anan o Imam Abdullah bin Abbas, sa tig iyan a siya kowan, ngoti a Kashfu Shidda. Na giyoto i problema. Ka katawan iran so maana o lima o Allah, na antonaa i maana niyan, da bo maptharo iyan ka ipagsampol iyan so iksa. Katawan iyan kon, na di niyan bo maptharo. Na di niyan itharoon, fal iyadhu billah. Di niyan itharoon a pagongkir ami kon so nuzul, miyailay tano, miyabatiya kagiya so katharo o Imam Ahmad bin Hanbal. Bila kayfa la ma'nan. Bila kayfa la ma'nan, di pmagosay. Amirruha kama ja'at, asar ka maaloy ngka. Di nga pnafsira. Ka ngaino so kapnafsira nga on na miyakatharo ka sa da matharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da matharo o Allah. Giyanan a tafwid na aya pakantapan ami sa tafwid. Na giyangkoto a igira a so manga ulama na miyabarang-barang a kapitiran sa ngota katharo. Na prnk tano a manga awam. Prnk tano a manga awam. Ka di ka ptharo sa nganin a sa alongan a man sakata naja. Sa roman na aya mitomopiya. Giyoto i pagmin a miyatafwid. Igira miyakadakdakl a pitharo o manga ulama, na aya pinakamapiya na roman tano. Nga ba giyangkoto a tig iyan a kowan, na pinggolalan o Imam Ahmad bin Hanbal. Na ngoto na kowan a tig iran a di niyan itharoon. Opama oto a istiwa, na da pikitawil i kowan ka haqiqa, ogaid na oto a haqiqa bo na inipmaana iyan na fi'lun muta'addiyun, fa'alahu Allahu ala arshihi. A tig i Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah miyang-explain on. Na nga bo oto, skano na iniyan ko bo skaniyan, ka tig iyan, istawa, miyag-istiqrar a tig iyan a kowan, miyag-istiqrar na oto, mitekna sa poro a Arsh na da dn oto matharo. Na ilay niyan sa Qur'an, makapito, di karibat na makapito, malos, thumma stawa alal arsh. Thumma stawa alal arsh. Na ba aya kowan, aya bo maptharo iyo na miyag-istiwa so Allah. Miyaopakat tano ron. So Qur'an, tanodi niyo. So aya kapit o langon Muslim na paratiyayaan so Qur'an, paratiyayaan so hadith, ago paratiyayaan so ijma. Da dn a sangkaan on. Bn kagiya sa Qur'an ago so hadith na adn a manga marayag a katharoon o Allah, datar o laysa kamithlihi shay. Na adn a manga mutashabihat, na para ko manga ulama, a madakl a ulama, na pd ko mutashabihat a giyangkoto a istiwa. Paratiyayaan tano so istiwa, paratiyayaan tano so nuzul, paratiyayaan tano so yadullah, ago giyangkoto a jambullah, ago giyangkoto a langon o inaloy o Allah sa Qur'an, ribat sa giyangkoto a katharo nga bo ko sasangkaan, fal iyadhu billah. Da dn a sakataw bo Ash'ari. Di, kiyangkob iran so Ash'ari, sa lagid o giyangkoto a kiyapagangkob niyan sa manga Ibn Kullab. Tig iyan a so Ibn Kullab na pito-pito kon, na mismo sa Maqalatul Islami, matatago sa giyanan a kitab iyan. Ay, so surat iyan. Na mismo so Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, na pitharo si Ibnu Kullab, na inithbat iyan so langon o sifat o Allah. Inithbat tano so langon o sifat o Allah. Inithbat tano so langon o sifat o Allah a kiyapakatan. So pman a giyanan a manga kowan, datar o jambullah. Ago giyanan a manga kowan on. Manga mukhtalafun fi na aya rktano na karna. So ta'wil na ta'wil. So imanto na kiyatokawan tano, o. Nga ba haram so kata'wil. So jambullah na tiya'wil o kadaklan ko Salafiyah. Ogaid na si Ibn Baz na di sifat kon o Allah. Siran mismo na di siran di kukontra e. Antonaa i sifat o Allah ago so di. So dhillullah. Tiya'wil o pd iran. So pd na da. Miyaribat so pd. Na kna ba mubtadi. Na amay ko maribat, ibarat bo maribat so Ash'ari so kiyata'wil iyan. Kiyatafsir iyan sa giyangkoto a istiwa na mubtadi. Tiya'wil o manga ulama iran sa qa'ada so istawa. Jalasa. Istaqarra, siyangkai i kowan, Sheikh Albani, tig iyan a di. Na amay ko maribat so pd iran sa kiyata'wil ko istiwa, na okay lang, miyaribat. Na amay ko Ash'ari, mubtadi. Na di iran di tharoon manga mubtadi so Ash'ari, na di iran di tharoon o Imam Nawawi, so Imam Ibn Hajar Asqalani, so Imam Baihaqi, so Ibn Hajar, ago so langon o miyakadakdakl a ulama, langon o piyangaloy niyan na miyamakalala a ulama. Di bo di niyo kapagaloya. Langon o inaloy niyan kagiya, na ilay niyo so Siyar A'lamin Nubala, a niyo makilala, Al-Imam, Sheikhul Imam Al-Allama. Miyamakalala a ulama, pagaloy na pmakaito niyan, kagiya. Matapangaloy niyan a mapalapalid a Ash'ari. Na miyamakalala a ulama, ilay niyo so, para katokawan iyan ta i manga Ash'ari, na ilay niyo so Siyar A'lamin Nubala, a niyo mailay antaa i Ash'ari. Ngka ilista tano, oto a piyangaloy niyan na langon miyamakalala a ulama, a'immatul ummah. A'immatul ummah. Mufassiru hadhihil ummah. Inaloy pn a giya kowan, kadakl a manga kowan ulama. Ash'ari, miyaloy na lagid iran mismo a Salafi. Tig iyan a, so Salafi na siyasiyaw, inipd iran on so Baghawi, inipd iran on so Tabari, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A pitharo i Imam Tabari a so Allah na nga ba jism. Nga ba jariha, na sii kiran a di kapiya tharoon a jariha na ito pa aya di pman tharoon. Na pd iran kon. So Ash'ari, ago so manga muwafiq ko Ash'ari na sobra 40 a mufassirun, ipon ko minatama imanto. Na siran na siyasiyaw. So manga Mu'tazila na isa, si Zamakhshari, odi na pd iyan. So manga Khawarij, so manga Shia na lima a tafsir iran. Mili tano bo. Jumhurul mufassirin. So miyakadakdakl a manga ulama, fuqaha, tig man oto Imam Shaykhul Islam, Qadi al-Qudat Tajuddin As-Subki. A murid o Imam Dhahabi, si Imam Dhahabi na ustadh iyan si Ibn Taymiyyah. Na murid iyan so Tajuddin. Na bitowan iyan sa Shaykhul Islam so murid iyan. Shaykhul Islam. Na pitharo oto i Shaykhul Islam, Shaykhul Islam a Tajuddin As-Subki. So tig iyan so ahlul hadith qadiman wa hadithan na kowan, minal Asha'irah, odi na kowan, mipagayon iran so Asha'irah. Nga ba kagiya ngangaran i sa Ash'ari, na tig Nabi so Ash'ari, giyanan i pkalangkap iran. Tapos, iplangkap iran manga taw na ta'wil, basta Ash'ari na ta'wil. Aya pakaasal o Ash'ari na sukut. Imraruha kama ja'at. Mabatiya ka so ayat, na opama ka da nga sabotan na Allahu a'lam tonaa i maana ini. Giyoto i Ash'ari. Nga ba lagid o kapmini iyan a philosophy kon, ta'wil kon, at least, kati manga taw sii. O di bo mapagoy sa giya istiwa, antaa i matao ron? O di niyo tharoa so istiwa na maana niyan na irtifa. O di na tonaa on san, antaa i matao ron? Da matao ron. Na kiyatokawan, na before oto so di tano katawan, antonaa i istiwa, tig iyan a Allahu a'lam. Datar anan. Migi so miyakadakdakl a ulama sa meaning so istiwa. So Imam Ibn Jarir At-Tabari na piyangaloy niyan so miyakadakdakl. Na aya inaloy niyan oto a irtafa'a, na taw so miyaaloy na uluwul makani wa kowan a tig iyan. An pn i kon iran tafsir billah, na ginawa ta ilzamu ma yalzamu. A ginawa tig iran. Inaloy niyan so miyakadakdakl, ka lafdhun mushtarak anan. Lafdhun mushtarak so istawa. Na tonaa i soon ka awam. Tonaa i soon ka awam. Miyakhtilaf so manga ulama gowani taman imanto, na isoon ka. Ay, isoon ka na, piyaratiyaya so katharo o Allah. So pman so tito maana, pagantapan iyan a rk o Allah subhanahu wa ta'ala. Ago so Nabi sallallahu alaihi wasallam, so Nabi sallallahu alaihi wasallam na katawan iyan so maana niyan. Ka litubayyina linnas. Na da miyakaoma rktano ron bo piyakatanatan o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Da hadith bo piyakatanatan o Nabi sallallahu alaihi wasallam so istiwa. So inidalil i Ali Hasan a tig iyan a katharo kon Ibnu Abbas, so kon istiwa na irtafa'a, na pinggilobak mo sa Al-Baihaqi, na manga so sanad iyan na daif, munqati, dowa timan a kowan, munqati a daif, na tig iyan na hasan. Da pamagosay o manga sahaba na ino mipamagosaya. Na so manga tabi'in ba afdal so manga tabi'in ko manga sahaba. Na aya bo pipita ami na so pitharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, so Imam Tahawi, a ba ko Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tayyib, aya pakaiza akn, sa timo pakaiza, o. Na ino ka klid na ka rka mabo. O. Kagiya skano a manga Asha'irah na tatanto niyo so dhat o Allah. Na skano iptgl ka so maana o yad, sii ko loga ago giya, na kon a maana nga mambo so yad, maana tiyanto ka so dhat o Allah sii ko hakika niyan. Na antonaa i maana o dhat sii sa loga, maana nga rkami. Paganay, Sheikh, o. Paganay, Sheikh. Nga ba o diksyonaryo. Ogaid na ibo ptharoon ka antonaa i dhat. Na antonaa i dhat na shay, ptharoon tano a so dhatul insan na ptharoon ka na jism. So dhatullah na aya bo maptharoon akn on na so bo so pitharo sa Qur'an ago so hadith. So pitharo sa hadith. Kana Allah wa lam yakun shay'un ghayruhu. Giyoto i bo ptharoon akn. Kana Allah. Miyakamomoayan so Allah. So kapakamomoayan o Allah na kna ba lagid o kapakamomoayan o manosiya. Kapiya, ngoto, tina, dhikru bayani aqidati Ahlus Sunnah wal Jamaah, antaa i mitharo on? Salafus Salih. Antaa on? So Imam Tahawi a kiyaopakatan a kasasarigan. A Salafus Salih. Sabot o Salafus Salih, na pitharo iyan a rk pn i Abu Hanifa, rk a giyoto a kowan. Na tig iyan, ino niyan pitharo a angiyas so Allah ko hudud ago ghayat? Ngaino oto? Ino niyan pitharo angkoto a ta'ala anil hududi wal ghayati wal a'da'i wal adawat? Ngaino oto? Sabap sa so langon o makhluk na mbidabida sa kayfiyah. Mbidabida sa kayfiyah. Okit, adn a mala, maporo, adn a miyakalalala, adn a miyakababababa. Ago, ogaid na plagilagidn iran. Langon siran dhatul hudud. So makhluk na adn a had iyan. Na antonaa i pitharo iyan? So Ahlus Sunnah wal Jamaah, langon. Sii ko lisan o Imam Abu Hanifa, na ta'ala anil hududi wal ghayat. Angiyas so Allah sa kalilimitado. Ba piya i kala o pinakamala dn a kalilimitado. Lagid iyan o, ngaino oto di ptharoon tano a angiyas so Allah sa kalimitado? Ka opama ka so di tharoon a giyangkai a mapd tano a so kon so Allah na limitado. Adn a kaporo iyan, ogaid na malilimitado bo so Allah i matao ron. Na isa ngkano a giyangkaya manga atheist. Isa ngkano iran. Pkhagaga so Allah. Pkhagaga so Allah subhanahu wa ta'ala sa mas mala a di skaniyan. Kagiya adn a limitado niyan. Na o tharoon iyan a pkhagaga so Allah sa mas mala a di skaniyan. Anak nga ba skaniyan akbar. Na o di niyan man khagaga, na nga ba skaniyan qadir. Na di rkami oto kiisa. Ka so Allah na laysa dhatul jinsil mahdud. So Allah na ta'ala anil hududi wal ghayat. Nga ba skaniyan makhluk, nga ba skaniyan jism. Angkoto i pitharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na kapito Ahlus Sunnah ko manga salaf. Nga ba jism a adn a kaposan iyan. Nga ba skaniyan anggawta, adn a kaposan iyan, ka adn a kaposan o anggawta tano bo pikala iyan. Tig o Ibnu Jarir At-Tabari na lahu yadun, ago angkoto a piyangaloy niyan angkoto a tig iyan na laysa jarihatan. Sosopakn iran so katharo o Ibnu Jarir o salaf. So katharo o Imam Tahawi a salaf. So katharo ago pd o Imam Abu Hanifa ago so pd iyan. So katharo o Imam Abul Hasan Al-Ash'ari a jism na sasangkaan iran. So katharo o kowan a kowan, laysa jarihatan, sasangkaan iran. Ka aya kapitharo iran na di ptharoon a kna ba jariha, na kna ba di ptharoon a jariha. Tawakkuf. Tawakkuf a rk iran. Except ko isa kiran on. Isa ko pinakamala on a ulama iran, sii a tig iyan a piyakatan a tig iyan a anggawta. Aya bo mitharo roo na so ahlu tajsim. Nga bo pitharo a mujassima skaniyan, ogaid na aya bo di tharo a so Allah na anggawta na so bo so ahlu tajsim. Ka piyakararag o salaf a so Ibnu Jarir At-Tabari a so Allah na kna ba skaniyan jism. Ta'ala anil hududi wal ghayat. Kapitan ami so kapit o Ahlus Sunnah wal Jamaah ko manga salaf. So Allah na di skaniyan, kna ba skaniyan lagid o makhluk a adn a kaposan iyan ago adn a hudud iyan, ago di skaniyan khakowan a giyangkai a pito, di skaniyan kharangkom a giyangkai a pito a manga kowan, direction sa doniya. Na di na direction. Giyanan. San sa taw a di tharo. A tig iran a piyakamasangkoto a di katharo iran a tig iran a mamanti na tafwid na di bo di manawil, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Opama na so Imam Nawawi, so Ibnu Hajar na di kowan, di mamanti. Di mamanti siran. So aya bo maptharo tano na oman i isa na adn a kakharibatiyan sa tafsir ago ta'wil. Batiya niyan so langon a minisorat a kitab ka mbidabida ta'wil ago tafsir o manga ulama ko mbidabida ayat. Ilay niyo. So, lagid so Ibn Kathir, At-Tabari na mailay niyo. Na oman adn a di ron makaayon rkano na mubtadi. Asha'ira on a patata'wil, na ogaid na papakayn iran bo so ta'wil. Pita'wil iran so dhillullah, so jambullah, so ruhullah, ago giyoto a manga kowan. Na maribat siran na okay lang. Na amay ko maribat dn o so manga Asha'ira na mubtadi. Piyakamesan a manga taw. Koyawa ka pangokom. Aya borek ron a Ash'ari na giyangkoto a so pernek na pernek. Katawan iran so maana niyan sa lugha. Lagid sa hakika majaz, hakika shar'iyya, lughawi ago so ped iyan, na rominek siran. Rominek siran. Giyoto i titho a pinaka-safe. Okay, tayyib. Tayyib. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Samanoto na da niyan bo pman so dhat a piyakaisa tano ron. Iptegel iyan so yad, na antonaa tig iyan i maana o yad sii ko lugha. Na ilay niyo man. Kowan, inipetowa kano mo so dhat mambo. Na aya bo miyatharo iyan na, na ba ko tig iyan a kamus, na ba ko tig iyan a dictionary. Da niyan bo pman so lugha. Na mano oto aya, mano niyo bo ko kowan a. O, giyoto a tig iyan pman a pinanaito iyan so giyangkaya manga ulama, da ba ko pinanaito. Di ako nga pagan ko ba pagariya. Di bo kiyaliyo ko ko manga katharo iyan. Ha? No, waraan dn a giya na si manga ulama, igira pagaloyn iran so manga ulama na pmbantogn iran so manga pipiya. Ati ba giyoto maona si Ibn Taymiyyah, na ptempoan iyan sa mujassim, da go na manga datar iyan. Na ilay niyo mambo sa Siyarul A'lamun Nubala, sa kiyabantog iran ki Imam Ibn Taymiyyah, igira iran sa Shaykhul Islam. Sa samanoto na di mo di pnanaitoon. Di nga di tharo ba di ko di pnanaito. Da ba ko pinanaito. Kowan. Sukhriya, istihza, taga kambon piyangaloy so manga katharo iran. Oriyan iyan na inikowan akn on so manga katharo i Imam Abul Hasan Al-Ash'ari, ka an sabota o manga taw a skano giya manga ulama Ash'ari mutaakhirin a masosopak iyan so akida, panarima i Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Giyanan. Na manga pagariya, kaya makampatag iyan ka konklusyon, na aya paganay a kowan akn sii, na giya so ko manga taw a di mbabanog sa bnar. Tanto tano dn, giyangkaya manga pd na kababarampangam, kalalabogan, na ki skano a di mbabanog manga pagari a kasampayan sii sa giyangkaya video. Di mbabanog sa bnar. Kataya, saksi kano ron dn. O antai makapapasod ko Qur'an, Sunnah, ago ijma o salafus salih. A giya tlo a pasodan, na ilay niyo dn, skano dn i kokomon. Ha? Taman pn sa giyangkaya Imam Abul Hasan Al-Ash'ari na kataya. Miyatanto tano dn a Allahu Akbar. So manga usul, manga bandingan a manga akida sii ko manga bandingan na subhanallah. Mipagayon tano si Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Inaloy tano so manga ulama mutaakhirin, kowan. Di ran mipagayon so Imam Abul Hasan Al-Ash'ari. Giyanan i pakakowan tano ron. Ikadowa pakakowanan akn sii, mgan akn sa rayagan. Giyangkaya manga panolon, kagiya masosowa tano sii sa Pilipinas, a tig iran a aya panolon iran na kasoy tano sii ko andang a kepit. Manga pagari a ba kano pakilimpang. Antonaa i andang a kepit? Ha? So manga kepit o manga loks tano, giyoto i agama. O antaa ka so aya andang a panolon na so agama o Nabi sallallahu alaihi wasallam ago so manga sahaba. Giyangkaya i plimpang iran a tig iran langon a piyakabid'ah, langon a piyakabid'ah. So manga Ash'ari na di, giyangkaya tig iran a kiporoon ko mbala a lima. Di ka mbismillah, di ka kunot. Aya kaya psmbag akn san, giyangkaya manga miyangaloy niyo na sii ini muta'alliq sii ko fiqh. Da a ta'alluq iyan sii ko aqidah. Kaoto. Di kano, di niyo plimpanga so manga taw a di niyo di pakasmboron so fiqh ago aqidah para bo mipagayon iyo a aya andang a kepit a Ash'ari, kagiya so basmalah na di siran di basmalah, di siran di kunot siran. Ha, ito na i ta'alluq o Ash'ari ago fiqh, madhhab Shafi'iyah. Na mano oto, ani makimakowan. Andang a kepit na khapakay a Shafi'iyah, kena ba Ash'ariyah. Antonaa i katawan o manga loks tano andang? Giyangkaya mawjudun bila makan. Isini ko so manga ona. Ha? Ba iran katawi giyangkaya mawjudun bila makan. Aya petoron na so rahma, aya petoron na so makan. Sii na giya piyo a aqidah Ash'ariyah, giyangkaya manga masail fiqhiyah. Na sii ini sii ko fiqh, da a ta'alluq iyan. Kaoto. Ha? Giyanan a manga kowan, giyanan i pekakowanan akn on. O, pekainkaan akn on na. Ka para aya bo kowan iyan a plimpangan ko so manga taw, tig iran a komasoy tano ko andang a kepit a Ash'ariyah. Kagiya laman o manga Ash'ari na di siran di mbasmalah sii ko fakowan, sii ko, sii aki ini mitata'alluq ko fiqh. Adn a pmbtowan sa rajih ago marjuh. Kaoto. O, na ikatlo a pkakowanan sii na giyangkaya kapogosaran sa manga kitab tano a kaplimpanga iran. Na man, na ba langon na lomalekat sa kitab. Kagiya na da aya kiran a miyakapasapasang i kakowan sa katharo a. Mana sales talk a. Igira kowan na lomalekat sa kitab. Na taytay peratiyan ka giyang kitab a Salafi o di. Na man giya kapogosaran sa kitab a Imam Taymiyyah ibarat iyan. Khapakay mo salsayan sa hadith, mawdu' hadith. O di na hadith, matag iyan roo inaloy. O di na pakasilin iran so maana o katharo o imam tano. O di na pakaiptharoon so, giyanan a ki manga teknik iran. Kaoto. Ha? Ino giyangkaya challenge tano ron a, kowan kano, ani, tiyanto i Imam Ibn Taymiyyah so jism. Da kipakaliran. Insha Allah ta'ala, pangita giyangkaya, kowan, 30 seconds bo. Giyangkaya kapkhaadn o paka-debate, manga pagari a. So, ilay na ka ron na giyangkaya kiyaadn o debate, kiya-debate ami ki Imam Mahdi, ay, Ustadh Mahdi, ago giyangkaya imanto, na so ilay na ka na, insha Allah na pkatiya ko pa iso ko di tano kambabanoga ko bnar. Insha Allah na minisampat iyan so bnar, kasabotan o manga awam tano sa balasan kano o Allah subhanahu wa ta'ala sa pangnin ta miyakaboran ta so bnar, miyagombasa i so batil. Ya Allah na saksi ngka, Allahumma ashhad. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Manga loks ami ndang o manga pagari ami. Paganay ron a piyakarayag rkano a so Asha'irah na kna ba all about ta'wil. Ka aya Asha'irah na so kaparatiyaya sii ko Qur'an ago si hadith ago so ijma' o Ahlus Sunnah wal Jamaah, ba tago so Qur'an ago so hadith. Anda dn i kaparatiyaya ngka ko Qur'an ago so hadith, lagid o Suratul Fatiha, na di tano anan sabotn. Pagminang na so manga awam. But na majority ko di sambayang na di niyan katawan antonaa i maana o Suratul Fatiha. Na pmbatiyaan iyan oto, korop niyan oto, pkawajib na korop niyan oto. Na khapakay a kapantagan skaniyan a kapatay. Khapakay a kapantagan sa kapatay na o minggalbk skaniyan sa mapiya, na di niyan katawan so miyakadakdakl a maana o katharo o Allah sa Qur'an, na minggalbk skaniyan sa manga pipiya na khapakay a pasoldn o Allah subhanahu wa ta'ala sa sorga. Na aya Asha'irah na giyangkoto a basta paratiyayaan ka so Qur'an ago so katharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na igira tanto na marayag miyaopakat so manga ulama, miyapd a giyangkoto a katharo sa ma'lumun minad dini bid darura, pn a kiyaopakatan on so Salafi ago so Asha'irah a giyoto i maana niyan, na tarimaan ka sa giyoto skaniyan. Igira miyaikhtilaf man so manga ulama, igira miyaikhtilaf man so manga ulama, a mbarang-mbarang i tafsir iran na ska awam, na taman ska miyamakapangadi na ipd akn a giyangkoto akn ko manga awam. Miyaikhtilaf so miyamakala ulama, na antonaa i sowaan akn? Paratiyayaan so, tharoon akn a paratiyayaan so Allah ago so Qur'an iyan. Paratiyayaan so Nabi sallallahu alaihi wasallam ago langon o sunnat iyan. Na so pman so di akn on sabotn ago so kiyaikhtilafan on na ipmbalingan akn ko Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam. Giyoto i tharoon akn. Di ako pngpd sa giyangkoto a ta'wil, ago giyoto pn a tig iyan a haqiqi, ogaid na haqiqi kon amay bo ko isa ka. Na di niyan katawan. Katawan iyan so maana o yadullah. Na di niyan bo katawan. Na kagiya na inisan ako niyan, na tig iyan man oto a, na antonaa kon i katawan o kowan, katii so dhatul insan na jism, na so dhatullah. Ati, an akn on kiyatharo a mufawwid ako igira a so word na lagid o kaptharoon akn so Allah sa di rkaniyan midadait, na aya ptharoon akn na katawan akn so word a dhat. Sii ko maana niyan. Ibarat o mailay nga so dictionary na so a giyoto i meaning a dhat. Sa dhatul insan na jism. Ogaid na so dhatullah, sukut. Di ko ptharo. Man sakata naja. Aya kapit o Asha'irah a pakaasal na man sakata naja. Pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sadn sa romanak ko da ilmo iyan on na mitagompiya. Giyanan i Asha'irah. Nga ba ta'wil. Giyanan a miyana'wil na manga mujtahid anan, manga mufassir. Sobra 40. Tomiyafsir siran, tomiya'wil siran. Manga mujtahid. Na kna ba langon o tig ka mambo a kailangan na onotan ka langon o ijtihad iran. Di. Ska na ptharoon ka miyabatiya ka so ijtihad iran, sakn na pran ka ko. Giyanan i Asha'irah, so kaparatiyaya ko Allah na sii ko maana o Allah, na so kaparatiyaya ko Nabi sallallahu alaihi wasallam, sii ko maana o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na ino ka sii ko masa a mailay tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam, na isa tano oto i maana giyanan a istiwa. Na nga ba giyangkoto a katawan iran on so maana, na di iran bo ki-explain. Antonaa i yadullah, di niyan bo ki-explain antonaa i yadullah. Katawan iyan on so maana na di niyan bo maptharo. Na giyanan pn a di kapakasisimbaga sa datar ini. Na pniyong ko Allah a di pkhasabapan sa giyangkaya di kapakamobono o manga taw. Ibarat na giya kapkhailay a giyangkaya manga kuffar a kaopar ko manga Muslim. Na pkhasabapan sa pkaito tano sa kapkhailay rktano manga taw, supposed to be na so manga Muslim na aya ndadato sa giyangkaya ingd ba pkaito iran. Na giyanan, san sa taw a di niyan tharoon a inongkir o manga Asha'irah so Qur'an ago so hadith na miyaribat skaniyan, mapnbg iyan sa, insha Allah, sa alongan a maori. Na san sa taw a tharoon iyan a adn a inongkir ami, inongkir ami so nuzul, inongkir ami so istiwa, inongkir ami sa giyanan a makatharo o Allah, na mataan a miyakatharo skaniyan sa angkob a kna ba da mimatharo. Kna ba kami di mamanti. Kna ba kami di mamanti. Pnanggilaan ami o ba kami makatharo sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa alongan a maori na khapakay a maolog kami ron sa naraka. Na pgsokot kami. Man sakata naja, giyanan i pagampagn i pkhapitan tano, basta di tano katawan. La taqfu ma laysa laka bihi ilm, basta da katawan ka on na di nga pngpdi. Giyanan i kapita a Asha'irah, giyanan i tafwid. Pabayai nga on so manga mujtahidun a tiyawil iran, odi na tiyafsir iran so kowan, istiwa sa istila. Pabayai nga siran on dn. Ka manga mujtahid siran. Ay, si Amir Johani, talo niyo dn, kaya tano Amir sa kowan.